a kutka hna cu a kangh dih ti kha nan hngalh. Kannih nih ningzak hmaichiat kan in ti nakhnga lo ra u law Jerusalem kulhnak vampang cu remh hna usih tiah ka ti. Cun ka Pathian ka kut ka Pathian kut ka cung i ṭhatnak caah a ummi le siangpahrang nih ka sinah a chimmi bia hna kha annih cu ka chimh hna. Cun annih nih an i thawh i, "Tho u law, sa hna u sih," an ti. Cuticun rian ṭha ṭuan awkah cun an kut cu an ṭhawnter. Cun van, vancung Pathian nih khua-awng kan a kan pemh ter lainak a kan pemter lai i kannih a sal hna nih hin kan kan tho lai i kan sak lai. A biathiang kan relmi Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tu cu hramthok thlacamnak si colh ko lai. Thlacam hna usih. A dawtnak he zarhkhat chung lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, zarhkhat chung kan ṭuan kan hawlnak cio ah Bawipa nang nih lam na kan hruai lawng si loin tuchun caan hna zongah nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan serpiak caan a sin lawmh bia kan chim. Tuchun nangmah kan in thangṭhatnak ah a hram in dongh tiang nang nih kan telpi ko tiin na Fapa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Atu zan zong Pathian hla in kan thangṭhatnak caan si lai i a dir khomi paohpaoh kan zapi te kan dir la. A dir kho lomi zong nan ṭhut men te Pathian thangṭhat ti ding kan sawm hna. A pakhatnak ah Thiang Thlarau rung ṭum hram law timi kha lungtho thanuam tein sa ṭi ding kan sawm hna. Thank. Bawmnak le thangṭhat bawmnak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Vun dir buin Bawipa nang kan biak, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi lei cungah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa, a zungzal tling cang seh. Thleidannak ngei lo hawikom ṭha Jesuh, ningzah mualpho nak vialte lo piaktu. Kan nunnak hi nangmah pekmi nunnak, mi nunnak thiang in nangmah kan thangṭhat. Tuthir buin Bawipa nang kan biak, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi lei cungah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. Sifah caan ngeihchiat caan zongah, sifah caan lungkuai caan zongah, Bawipa cu a ṭha, a ṭha zungzal. Rili le thli hrang hmanhseh, harnak phunkip zong tong ko hmanhseh, Dinnak zungpi chungin Bawipa kan thangṭhat zungzal. Thlir buin Bawipa nang kan biak, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi lei cungah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa, a zungzal tling cang seh. Bawipa nang kan biak, Thlarau le biatak in kan. zumhnak in fadaw damter na si cang. Tho cang law, kan damter cang na ti. Dawtmi fanu fapa ngeihthiam na si cang. Na zawtnak cu Jesuh nih an damter cang. Vailam cungah dawtnak nih thisen a luang i a zumtu ca damnak si capi ka si. Jesuh lawng nih kan damnak thinlung thlarau a zawmi na tho cang u. Na zumhnak in fadaw damter na si cang. Tho cang law, kan damter cang na ti. Jesuh lawng nih kan damnak thinlung thlarau a zawmi na tho cang u. Na zumhnak in fadaw damter na si cang. Tho cang law, kan damter cang na ti. La thiang kan sakmi Pathian nih chuahnak a pek piak ko seh. Thangṭhat awk a tlak i biak awk a tlakmi kan Bawipa Jesuh Khrih a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing ah amah sunparnak pe ṭhan dingin fanu fapa vialte hna a biakinn thiang ah a hong chuakmi Bawipa nih nan herh ning cio in thluachuahnak in pe ko hna seh. Lunglawmhnak tampi kan nei, kan worship, kan music, kan media nan cungah kan lunglawmhnak a ngan hringhran. Bawipa nih nan awzai in hmang chin lengmang ko hna seh. Tuzarh cu kan khua caah zarh ṭha a si rua tiah kan ruah. Zeidang kan chim hlan ah khual donnak te kan van nei ta lai i zei hlan cem ah hika hin pakhat tete in kan van in dirter hna lai i kan dirter hna hlan ah Reverend Bawi Lian kha anih kha tuzing he anmah Khrihfabu ah caan hmang ding a si caah zahan kha 12 in an khua lei a tlung i tuzing ca van kan pumpi kho lo ti te kha thanh ta ko an duh. E zei hlan cem ah ka hin ka hin sung sung van kan dir piak ta lo. Kha asile anih he a umnak si na to kho ko a donghnak ah kan kut kan bengh te lai. A umnak khua ram bak in van chuak in ram le miphun sa tiin din lo bak in mitkuh chim lo bak in state tampi ah kal in a ram a miphun chimnak ding caah a ram le miphun kong an chimnak ah biatak tein awzai Pathian nih pekmi hmang in biatak tein thazaang a chuahmi si i hi a fanu zong Bawipa nih hmang chin lengmang seh. Kan Khrihfabu zong na van kan phanh i zahan ah sunglawi tein caan na kan hmanpi ca zongah na cungah kan i lawm tuk ti te kha nol ta ṭhan kan van duh. Hika hin Reverend Ngun Awi cu nan van theih lengmang, van kan dir piak ta seh law. Eh se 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 kan i lawm, na to kho. Ani zong kum 79 si cang. Kum upa ngaingai a si cang sihmanhsehlaw hi tluk in ka kum upa ko nain ram le miphun caah i awk ka ṭha lo, din awk ka ṭha bak lo tiin CBC USA tangah an dirhmi CDF Supporting Committee ah hitihin state kip ah kal in kanmah Khrihfabu zongah na van kan phanh khawh ṭhan caah hin na cungah kan i lawm i Bawipa nih lun damnak zong in pe ko seh ti te kha nolh ta ṭhan ka van duh. Atu cu Reverend Dr. Rolin Van Bik siseh, anih zong Pathian nih a hman cuahmah mi a si. Atu CBC USA a tang i CDF Supporting Committee ah chairman a kan ṭuan piakmi a si i anmah pathum lila zong hikan kan Khrihfabu ah an van kan telpi. Tuzing ah an mithmai kan van hmuh khawh caah kan i lawm tuk ti donnak ah kan zapi tein zapi beng ta seh. Zahan zan bantuk kha cu kan hmang bal rih rua lo tiah ka ruah. Kan nih caah ni thar caan thar a si. Concert sunglawi tein kan tuah. E an kan chimmi cu kan khua le kan saya te zong nih nanmah khua tluk in pangpar pek a felmi nan um lo an kan ti ve. E a pe cuahmah mi um i a caw cuahmah mi um i a caw lai dingmi zong kan i tler hna si zan kha. E pangpar pek zong in bulletin nan van hmuh bantukin dollar 7500 pangpar peknak zong in a chuak i a sunglawi tuk hringhran. Ram le miphun caah mipi a hung chuakmi vialte thazaang a chuahmi nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih thluachuahnak kan pe hna seh law cu lawng si loin zahan ah ca tete kan van i phawtmi hna a phimi tete zong siseh tuzing ah hlei tein nan re theih hlei ko, nan re theih a hau hlei ko tiah Khrihfa upa i roih in inn tete ah lenmi hna chungkhar tete zong nan um i thazaang nan chuah thluahmah, nan chek nan lak le nan ṭial ko. Ram le miphun caah nan dawtnak hi Pathian nan dawtnak zong a si i cu lawng hmanh si loin thil pakhat khuaruahhar si ti ka ruahmi cu Bawi Jesuh vawlei rak tlon len lio ah kha nan zumhnak in na fanu na fapa cu a dam cang tiah a rak timi bantuk kha si rua ka ti. Tuzing ah hika ah kan member simi lamhlat ah a ummi pawl le bang cu Reverend Ngun Ngoi nih phone chawnhnak bak in kha zathlen na thawh la van ti le check kha thonghra rak tial ko hei ti bantuk mu. Hiti phone chawnhnak hmanh in kan member nih ram le miphun caah thomi kan in hmuh hna, thazaang a chuahmi kan in hmuh ta hna tikah hin kan lunglawmhnak a sang i petu chungkhar vialte, a pe rih laimi vialte, atu zong a caan um catlap tampi kha kan neih rih caah a phi rih lomi tete zong phit khawh a si. Kum khat ca se kha te kha follow up zong kan van tuah te lai i thazaang a chuahmi vialte nan cungah kan i lawm tuk ti te kha nolh ta ṭhan ka van duh. Kan pastor le Khrihfa upa pathum BT meeting Khrihfabu aiawh a kalmi kan upa hna, kan pastor nan cungah kan i lawm. Khrihfabu ca nan i pumpeknak Bawipa nih theihpiak hna seh law thluachuahnak kan pe hna seh. E tampi meeting zong nan va kai kho i caan nan pekmi nan cungah kan i lawm tuk ti te kha lunglawmhnak zong chim ka van duh. Tuzing kan van hmuhmi pulpit ah kan tarmi pangpar hi Pu Tuan Bik le Pi Sang Chin Kai an i ṭhit um camtuak i an hlutmi si i hi hna chungkhar zong Bawipa nih a let in thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan i pekchanhnak ah Khrihfabu kan i lawm tuk ti te kha nolh ta ṭhan ka van duh. Nizan mino nih khonbawm subuan in phawtnak hna ah innchungkhar member zong nih lunglawm tein nan rak cohlan hna i cuticun innchungkhar a um lomi tete zong inn ka hram ah an rak in chiah hna i hei ti bantukin mino Bawipa rian thiang an ṭuannak ah thazaang nan peknak hna cungah kan i lawm tuk ti te zong kha nolh ta ṭhan ka van duh. CCS a pum dih i CCS a upa te kha ka in nan hruaitu nih meeting tuah ding in an in sawm hna i meeting tuahnak um te lai ti te kha than ta ṭhan kan van in duh hna. E kan member chung in a simi Pi Pu Zing Cung Nung le Pu Buan Hmung te kha hmaizarh kar chungah hin ar zuatnak le a um kal ding an si i Khrihfabu chungin hiti bantukin nan kal tikah khatlei kam cun kan kan thla a kam pah, kan in siang hna lo sihmanhsehlaw ṭhanchonak lam a si i Bawipa tu nih nan khuakhannak lai nan relnak an umpi hna sehlaw Pathian nih ton ṭhannak caan ṭha zong kan pe seh. Khika nan va um zongah kan member cu nan si peng ko i a karlak ah tlawn zong kan i tim hna lai. Bawipa nih nan khuakhannak tlamtlinter ko seh ti te kha thlahnak bantuk zong in chim ka van duh. Hmai zarh zarhpini he kan Khrihfabu birthday a tuah ding kan si. Upa te nih sunglawi takin caan zong special kan kan thiah i birthday kan hmang hna lai. Kan dih tik zongah ka hem zeimaw te upa nih kan timhtuah piak lai, kan hmang te hna nuam taktak in hmai zarh hme bik in ngan bik tiang hika hin pumh khawh zong rak i zuam u ti te zong kha tuzing ah hlei tein than kan van in duh hna. Cu khawh cun se tuzing ah tanglei in siseh, cunglei in siseh, caan a kan hman piaktu fanu fapa vialte hna nan cung kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Ka van ṭum khawh te hin ka hin siamah Sovan Mawi a hong kai ta lai i sawmnak te tuah kan duh ti caah amah nih sawmnak te van kan tuah piak lai. Siamah Sovan Mawi ka van sawm colh ko. Tampi lunglawmhnak ka nei. Tuni ah hin hi bantukin. Bawipa thangṭhat dingin a rami nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pek ko hna seh. Thawngthannak caan ti ka vun hmuh ve caah khan caan a ka pektu upa pawl le Khrihfabu nan dihlak cungah kai lawm timi te kha pakhatnak ah chim ka duh. I ka dirchan kha ka vun chim colh ko lai i hmaizarh rinni kha kan innchungkhar tein khin Pathian sinah lawmhnak chim kan duh. Laiholh chim ahcun cawimawi kan ti lai maw te kha cu hlan a kumpi in si cang i kan i tim pengmi si i Covid ruangah khan kan thawn lengmang i atu hi Bawipa nih hin kan ca ding ah hin caan sunglawi a kan pek rua timi khi kan ruah ve caah khan Pathian sinah lawmhnak chimnak le kan pa zong Bawipa thawngin dimin te zong honor kha a ngah caah khan kha kha van i cem chih in khan lawmhnak chim dingin khan kan i timhtuahnak te kha si i nan dihlak hika hin cun senior nih a chim bantuk te khan kan dawng te ti khi hmang peng i kan i cu chungkhar bantuk innchungkhar bantukin khua a sami kan si tikah khan ahohmanh kha pumpak tein chawnh ti lo tein khin nan dihlak in chuak hna u sih law Bawipa sinah hin lawmhnak bia chim ko hna u sih. Lawmhnak bia chimnak ah cun Bawipa hi ai phuang zungzal mi si tikah khan kan dihlak in Pathian sinah khan lawmhnak raithawinak cawimawinak kan tuahnak te ah hin nan chuak cio nak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Kai lawm tuk. Kan zapi te kan dir hna la. Member thar thlacamnak in kan Pathian biaknak kan peh lai i tuchun tuni zong Pathian nih a kan dawt vel a kan neih i hika kan fanu Miriam Par anih hi Kawlram bakin atu lio kan ram ral le rai a si lio zongah Pathian nih a kan dawt i Kawlram in a rak kan kuat caah Pathian min thangṭha si ko seh. Hi hika Miriam Par amah te lawng ngakchia deuh si caah a dir ngam lai lo caah a pa nih rak dirpi te law ti kha van sawm ka duh i keimah nih Bible ca ka rel te lai i cun thla ka cam lai i donghnak ah Khrihfabu aiawh in kan vice chairman kha um maw chairman hi kut kan tlai ṭi tawn i kan vice chairman he kut kan tlaih te lai ti te kha van sawm ta ka duhmi si. I zaangfahnak tein hika Miriam Par le a pa kha kulpit cungah nan rak kainak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Sian rak kai pah in ka chim lengmang mi Khrihfabu ah hin member ṭhancho timi hi phun thum in a um i SAFE membership ṭhancho pakhat le hi bantukin transfer growth le biological growth ṭhancho kha member ṭhancho a si. Tuchun caan zongah cu chungin pakhat Kawlram bakin transfer growth in kan hmuh caah hin Pathian kan thangṭhat i hika ah kan fanu Miriam Par cung zongah kan i lawm i hika a pa he hin kum 15 reng lo tong lo in an um sihmanhsehlaw Pathian nih a dawt hna i Kawlram bakin hika a pa sin te a nu sinah a chungkhar sinah Pathian nih lam a rak hruai caah kan i lawm ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Bible ca kan rel lai. Kan pum chungah hin nge tampi kan ngei i hi nge vialte hi rian dangdang an ngei cio. Cu bantuk cun kannih zong hi mi tampi kan si nain Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin pumkhat kan si i pum nge dangdang cu pakhat le pakhat an i pehtlaih dih bantuk in kannih zong pakhat le pakhat kan i pehtlai dih ve. Cucaah laksawng phun dangdang kan hmuhmi cio cu Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuh ning cio ah hmang hna u sih. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian bia chimthiamnak a si ahcun zumhnak kan ngeihmi ning khan kan hman awk a si. Midang ca rianṭuan kha a si ahcun cuticun kan ṭuan awk a si. Cawnpiak kha a si ahcun kan cawnpiak hna awk a si. Midang thazaang pek kha a si ahcun kan pek hna awk a si. Kan ngeihmi thil midang hrawmh ve kha a si ahcun siang tein kan hrawmh hna awk a si. Nawlngeihnak kha kan laksawng hmuhmi a si ahcun fakpi in rian kan ṭuan awk a si. Midang zaangfah kha a si ahcun lunglawm tein kan zaangfah hna awk a si. Kan relmi Cathiang Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Van le vawlei sari kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, tuchun tuni tiang nangmah nih na kan dawt velnak kan nei i ECBC Khrihfabu zong thlakhat hnu thlakhat in kumkhat hnu kumkhat in ṭhanchonak lei ah ma Bawipa na kan kar hlanpi caah kan i lawm na min thang ṭha si ko seh. Cu chungin cun ma Bawipa hi tuzing tu caan hna zongah kan fanu Miriam Par zong ma Bawipa Kawlram in hi USA zong tluang te le dam tein ma Bawipa na phakter lawng si loin hika ECBC Khrihfabu member thar thlacam piak kho dingin caan ṭha na kan pek caah kan i lawm na min thang ṭha si ko seh. Tuchun caan ah ma Bawipa hi ECBC member nih kan cohlan i nangmah zong nih kan cohlan piak law a nunnak ah nangmah nih lam hruai law cuticun hi vawlei taksa in a nun chung vialte ah a herhmi fimthiamnak hi America nih pekmi hmuhmi fimthiamnak in a cacawnnak zongah a hmuh i a ṭhan i a tik le cu caan zongah ma Bawipa degree sangpi a hmuh i nu le pa caah siseh miphun caah Khrihfabu caah ma Bawipa cu a fimthiamnak cu a hmang khomi fanu si khawh nakhnga a caah thla kan campiak. Cu ve bantukin Kawlram in hika i a rak rat tikah hmunhma thar a si. Cu hmunhma thar a sinak zongah cun maw Bawipa hi Bawipa cu kan tukhal a si tiah Cathiang kan hmuh bantukin nangmah nih hi a nunnak ah nangmah cu tukhal ṭha an chia i a vengtu na si. Cuti ning te cun a nunnak lamthluan maw Bawipa hi nangmah nih zul dawi law tiah thla kan campiak ṭhan. Cuticun a nu le a pa le a unau le sinah maw Bawipa a ṭhut dir tik zongah nangmah nih maw Bawipa hi lamhruai kilveng law maw Bawipa dawtnak te he maw Bawipa thinlung he maw Bawipa karhlang khomi si khawh nakhnga a caah thla kan campiak ṭhan. Cuticun a pa siseh a nu siseh nifatin an rianṭuannak ah hika an fanu te maw Bawipa hi kum 15 reng lo ai hmu ti lomi an si. Sihmanhsehlaw cu chung vialte ah cun a karlak ah na pehtlaihnak ah nangmah nih na umpi hna na kilven hna i hika ah taksa in maw Bawipa hi hmuh khawhnak a ton khawhnak caan ṭha caan sunglawi maw Bawipa i zohkhenh khawhnak caan ṭha na pek hna caah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Hmailei zongah daw taktak le sunglawi taktak in nuam taktak in innchungkhar kar an hlan zungzal khawh nakhnga nangmah tu nih umpi kilveng ko hna tiin thla kan cam. Hika ṭhutdir chungah maw Bawipa zawtfahnak chungin khamh law maw Bawipa cuticun nuam tein le dawh tein maw Bawipa a ṭhang i karhlangmi si khawh nakhnga a caah thla kan campiak. Tuzing caan ah maw Bawipa Miriam Par hi ECBC Khrihfabu nih kan cohlan i nangmah nih na cohlan lai ti zumhnak in tuzing ah thla kan camnak hi nangmah nih kan let ko tiin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Si ahcun lawmhnak he zapei bengh pi hna usih. Hi kan vice chairman he Khrihfabu aiawh in kut kan tlaihnak caan si ta lai. Dir khomi kan dihlak tein kan dir hna lai. Baibal kan rel dingmi Galati a ngan pathum a hmek 21 in 29 tiang a tlangpi nawlbia tinhmi. A si ahcun nawlbia cu Pathian biakam he an i rualchan khun maw? Rualchan hlah, zeicahtiah minung hi nunnak a pe khotu nawlbia pek rak si sehlaw, minung nih hin nawlbia thawngin Pathian he remnak kha hmuh khawh a si hnga. Sihmanhsehlaw nunnak pe khotu cu nawlbia cu a si lo. Cathiang nih vawlei cung i a dihlak in sual ṭhawnnak tangah a um a ti. Cucaah Jesuh Khrih zumhnak thawng lawngin tangmi laksawng cu a zummi paoh kha pek an si lai. Asinain zumhnak caan kha a phak hlan cu nawlbia nih khan thawngṭha bantukin a kan hren. Cucu zumhnak a langh hlan tiang kha a si. Cucaah Khrih a rat hlan cu nawlbia nih khan a kan uk. Khrih a rat cu zumhnak thawngin Pathian he remnak kan hmuh nakhnga caah a si. Atu cu zumhnak caan kha hika hi a phan cang caah nawlbia nih a kan uk ti lo. Khrih Jesuh pehtlaihnak thawngin Pathian fa nan si lakin nan si cu zumhnak thawngin a si. Khrih chungah tipil nan ing i Khrih nunnak in nan i thuam. Cucaah Judah mi le Jentail mi, sal le luatmi, nu le pa zeihmanh thleidannak a um ti lo. Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin pakhat nan si cang. Cucaah Khrih ta nan si ahcun Abraham tefa nan si i Pathian biakam ningin rocotu nan si. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Tuchan ah these ramlak ah na ka hruai nang cu ka nunnak ti na sinak hnga a caan ah hling le solak ah na ka hruai nang cu ka himnak ka phaw na sinak hnga ka caan ṭha dih na khuakhannak zeitik caan hmanh ah zei thil kong poah ah ka caan ṭha ka caan ṭha dih na khuakhannak cucaah zei thil paoh tlung seh ka zumhnak a fek. A caan ah muihnak horkuang ah na ka hruai nang cu ka lam ca mei-inn na sinak hnga a caan ah thlichia ti le tlak na ka hruai nang cu ka teinak bawi na sinak hnga ka caan ṭha dih na khuakhannak zeitik caan hmanh ah zei thil kong poah ah ka caan ṭha ka caan ṭha dih na khuakhannak cucaah zei thil paoh tlung seh ka zumhnak a fek. A caan ah khuaihli tiin na ka cawm zeizong ngeitu bawi na si kan hngalhnak hnga kan hal lo thluachuah na ka pek caan ah zeizong ngeitu bawi na sinak kan langhter ka caan ṭha dih na khuakhannak zeitik caan hmanh ah zei thil kong poah ah ka caan ṭha ka caan ṭha dih na khuakhannak cucaah zei thil paoh tlung seh ka zumhnak a fek cucaah zei thil paoh tlung seh ka zumhnak a fek Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! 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 Ah, kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hmuh kan in duh tuk mi hna kanmah minung le kam in duh ko hmanh selaw nanmah zong nih hmuh nan kan duh tuk ve mi nan kan dawtmi kan i hmuh khawh lomi Bawipa ṭha a kan hmuhter. Hmuhter lawng si lo, rian tampi a kan ṭuanter. Khuaruahhar Bible bia kan chim cu miracles. United States of America, Ohio State, Columbus, Emmanuel Chin Baptist Church. Vawleicung Chinmi hna tuanbia ah hin Khrihfabu hi atu nak in a bu in tam deuh um awk kan si nain bu kan i ṭhen ruang le a dangdang i tuaitamnak i remlonak ruangah bu hi a ṭhen i duhnak tluk in kan tam kho lo. Thongkhat in a cunglei Khrihfabu hi cu vawleicung dihlak ah tam taktakmi Khrihfabu si. Hakha hin Emmanuel Baptist Church, Johnson Memorial Baptist Church, Hakha Lunginpi pahnih. Thantlang ah hin Johnson Memorial Baptist Church, Thantlang Baptist Church. Pakhat a thar um nan thongkhat pa un cin an si ve i nanmah nak tam hi Laitlang ah Falam Baptist Church. Cun Kalaymyo ah Leipi Baptist Church. Cucu panga paruk cu Kawlram in nanmah nak ngan an um. Cun America ah hin vei ah Indianapolis ah nanmah nak ngan pathum Zophei Baptist Church, Indiana Chin Baptist Church, Chin Evangelical Baptist Church in Indiana. Cu pathum cu an vong um le pariat. Melbourne Chin Christian Church le nanmah he thongkhat phan bantuk phan lo bantuk keimah hngalh ka palh cu ngai thiam law si vawlei cung Laimi dihlak i Khrihfabu ngan cem pahra nak pakuanak nan si. Amak takmi Khrihfabu nan si nan thei maw? Amak takmi Khrihfabu bak nan si kha bantuk bak ka ti. Tidim lei khi an kuai tuk. Tidim Khup Jubilee Church khi ngan cem ding an si nain AG Khrihfabu ahhin an hruaitu minthang taktakmi a hon thok ah kan pale he an i ṭaih tuk tikah AG Church a dirh i Reverend Dr. Hau Lian Kham nih khan Baptist kha van doh i AG a dirh i Tidim Baptist Church pi i a hmai bak ah AG Baptist Church a dir le an i lan le AG tu nih hmanh hin member a tam deuh a tei rua tiah ka ruah. Le adang kan i Hakha lei kan ṭhawng. Hakha lei kan ṭhawng. Laimi dihlak i vawleicung i Khrihfabu a ngan cemmi ahhin Leipi Baptist Church Kalaymyo ummi le Falam Baptist Church pi le Melbourne i ummi zong hi kan mah Hakha leimi kan si thotho fawn le biakinn pahnih hrawng lawng ni dawh pahra a ngan bik kan thim mi an kan tei cu pariat bak hi dawh kan mah Hakha holmi kan si cu mak nan ti cio maw ti cio lo dek cu si ca cun kha a ṭhawngmi pi nih khan dawkaw atu hi kan Lairam i dothlennak kan timi zong hi a ṭanmi nih kan si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ah hin Chin Baptist Churches of USA thong 32 mibu kan i tuaimi si. Mah cu thong 32 mibu kan i group mi nih cun hika hin Reverend Dr. Rollin Van Bik committee chairman ah hmang in CDF Sporting Committee timi kha atu ah kan tuah i atu hi nan hngalh bantukin amah lei kam nih a kan tei ahcun atu a rauh hlan ah Lairam zong mei a al dih ding in um cang. Zan zan hmanh kha Zokhua an ṭhuat ti si kha aw. Cu hlan ah Thantlang peng lawng an ṭhuatmi kha tu Zokhua an ralkap 200 Kankaw lei an ra. Falam lei 200 an ra tu Hakha ah ralkap 400 300 a um ding si cang. Thantlang lei an kal kho lo kan timi zong kal khawhnak lam tampi a um. Le cucaah cun CBCUSA nih a hlan kan pi kan kha kha hmuh cia. CNF nih an si khawh tawk an doh. CNF dohnak cungah CDF kan fale vialte atu Hakha, Thantlang a dangdang kha cu um ko seh, a nai bik kanmah he nai bik an rianṭuan ning zoh tikah an ṭang taktak. An nunnak an thap dih. Amah lawng te an thap dih nain meithal a um lo. Zeidang rian ahcun nunnak thap in a ngah ee. Asinain meithal a um lo cu an ti, an ti kho lo le anmah tu kha thi dih ding mi an um. Aunak aw kan hnathlam ah a rak thang lengmang mi cu Hakha CDF hruaitu pawl hna he bia kan i ruah i Roland Van Bik nih kan biaruahnak ding ah a ser i kan i ruah hnik i khoika dah nang na um ka fa kan von ti pakhat cu Kalaymyo hna an um pakhat cu Bungtlang ah an um pakhat cu Aizawl an um pakhat cu Tikir an um ti bantuk khan atu media chan a si caah online in bia kan i ruah. An chim cemmi cu kan nunnak kan ram le kan miphun caah kan thap. Sihmanhsehlaw meithal kan nei lo. Ramdang a ummi a hleice in American hna ummi nan kan bawmh lo ahcun kan thi dih lai. Nan kan bawmh lo ahcun kan thi dih nan siang maw ti bak si ko. Kan celh ve lo i CBCP nih an ti keimah hmanh hi taktak kan ti hi cun kan kum a upa cang i tiang tiang tuan kho ding khin kan i ruat lo nain Bawipa ṭha a kan hman. Van lei sung na hi New Zealand cu American cun a donghnak a va si cu vawlei donghnak vawlei donghnak vawlei donghnak i a ummi ka do tu hi kan van i tong le a kenkip ah Chinmi vialte nih dollar kan nei a liam cemi kum nga ah hi rak tho selaw kan cawl kho bak hnga lo atu Lairam cu an thi cang lai Sihmanhsehlaw tu nihin ni ahcun a hleice in khuadang ramdang um ko seh USA a ummi rim cu Pathian nih thlua kan chuah ning a mak tuk. Hallelujah ti zong hin au peng ning a rak si. Zeicahtiah hi bantuk biakinn hna hi zoh hmanh u ca kan phak ka cu mirang biakinn ah kan i pum le an kan dawi lengmang ko cu te. Dallas zong ah bu kan dirh le kan i pum le biakinn pakul deng ding an kan dawi cu. Biakinn pakul deng an kan dawi le cawknak zong kan nei lo a man pek i hlannak zong kan nei lo an kan dawi. Dallas i kan hlanmi pakhat tla biakinn hi an Khrihfabu nih kan an kan dawi le an ceih le an kan dawi an ceih ahcun an ve nih an pitar nu te um le cu nu te nih cun dawi hna hlah u ati meeting ka kai ve le van chim an van ti le van chim le hi hna bu pawl hi piano cungah kai hlah u cun organ cungah lam hlah u kan ti zong kan fale kha zong ka lo na kha an va kai le an piano hri na pa dawh viar cucun an biakinn thlalak awk an zar bia khan kan fale cun i hawk le cu pitar te nih cun a chim le hi kan dawi dingmi hna hi an fale kuttum ngaw tete hi kan thlalak awng an an i zam hi zong ko khen lo le ka za kan fak tuk dawi hla hlah u ti le a ṭap mah cun dawi de hla hlah u an kan ti cu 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 ceu cu kan rak si cu liam ciami kum nga kum ruk hlan ah atu bak hi cu American rumnak ar inn vialte atu hi thlakhat thlakhat a liam mi hin kan hule December kan kal lio khan inn za hnih hrawng an si rua te ka ruat atu hi cu inn za thum reng lo an si cang ar zuami cu million pakhat million pahnih million pathum million pali lengmang lawng te si le nai kha kan Laimi ah cun a rum cem si ko tiah kan ruahmi cu van hlei sung a lai ah ka dirter le tlangval pa cu tlangval a si ka au le van hlei sung or le ka dirter ke a ke le ka dir ka fa hman kan thla lai ka ti ka thla a a neih ding hi million pakua pahra cu neih dawh si Sinain a zeimaw mi cu a tangka i um lomi a inn ni tuak mi sawh si sihmanhsehlaw Laimi bak nih khazat neih ti zong cu mak taktak. Hi an neihter mi a sawh si hlah seh. Mi nong hlai dohnak caah kan miphun nih ral kan dohnak ah hin teinak hriamnam ṭhabik ah Pathian nih hman a duh ruangah a kan tuahter ti kha nan hngalh dih kan hngalh dih. Zahan hika in kan hong au i van hlei sung nih hla sak i pangpar nan venak kha kan hawile pawl thlah khawh tawk ka thei thlah le pangpar oih dingmi kha pe dingmi khika khin nan van i tlar le a pangpar phak hlan ah khan pakul hrawng nan i tlar a pangpar zawn ah khan pahra hrawng nan i tlar pangpar zawn le van hlei sung a cung i dirnak kal ah khan sawmnga hrawng nan i tlar an van zoh le ziah cu ka tlar cu dok ai tip tung lo a dong kho lomi pangpar peknak Ohio i ummi Columbus Emmanuel Chin Baptist Church ah kan tuah a mak tuk dollar in thong sarih le zanga kan hmuh Pathian min thangṭhat si ko pe ve sia kan i lawm tuk dollar thong sarih zanga khoika hmanh ah kan hmu rih lo mak law law tuzan hrawng ah kan tuah ria le tam chin lengmang lai dah ka ti e a tu he ka van donghter lai minute 8 paruk ka chim cang rua pathum li ka van chap lai ti. Zan zan ah plates kan in pek hna i hi kan in pekmi hna ah hin khuaruahhar se form nan pekmi kha a tam deuh cu ka zoh dih i ti ni thaizing ah Tial Cung Nung kha a min fang in chim ko ning law thonghra zan zan khan a kam le ni thaizing ah inn kal leng i ka fa na sushi dawr cu dah zarh khat na manh ka ti le thong 35 ti thong 35 a manh mi paoh cu thong 20 nan thawh lai kan ti hna le nang zei na ruah ka ti le thong hra i chap than ka hau le na chap kho la maw ka ti le chap kho a ti. Hallelujah. Bak chap kho a ti le tu hi nan khua thong 20 le thomi bak zong um chaw hi aw. Cun a dang lei ah kan zoh i thong hra a thomi pahnih thum nan um, thong nga a thomi pahnih thum nan um, thong thum a thomi pali nga nan um, thong hnih ah khan tam bik nan um, thong khat le zanga ah hin a tam bik nan um. Thong khat a thomi zong kha rian a ṭuan lomi pa zong nih thong khat a thawh. Hi hrimhrim hi kan va cawk la. USA ram chungah rian ṭuanmi zong a nei lomi nih meithal zun khat a cawk ti kha kan va thanh lai i a total kan fonhmi cu kan secretary hna nih khan tam deuh kha lak le tuzan ah nan von kan pek la kan fonh lai i thaizing kip tu ahcun kan thanh lai i ting hnih maw si lai, ting thum maw si tak si lai, nan mah khua thawhmi hi ting khat cung lei cu a si cang. Ni thaizing i zan in nan i kam cangmi keimah nih karh ko ka van timi hna ah khan thong 25 a karh. An kha thong 25 a karhmi tang i anmah an rak kam ciami font ahcun thong 50 a si cang. Cun pangpar in cun thong 60 a si cang. Cu dangdang nan i kammi vialte hin Reverend Za Thawng Cin nih cun zan zan i kha van in zoh hna le ting thum a chuak lai ti. Ohio ting thum bak chuak ko lai he Columbus a ti le singha mun silom kan hngal lo i a cazin zeitik a chuah lai cu kan hngal lo. Asinain a ran khawh chung van chuahter kan van zuam lai, kan hei fonh lai tuzan thaizing ah nanmah zong nan van theih dih lai i amak lawlaw nan dihlak cung ah hin kan i lawm tuk. Nan dihlak cung hin kan i lawm tuk. Cun nan tuahser kan tuahsermi hi tuchan cu media char a si caah an rak hmuh dih. Theimi tam tuk an um cang. Le mi vialte zong nih an in lawmh hna. I ka van donghter lai i nan Khrihfabu hi ngaihchiatnak fak bik Reverend Dr. Hai Vung Lian a thih lio zong kan ra. Pastor vialte kan ra dih, kan in hnemh hna, thazaang kan chuah cio. Sihmanhsehlaw Pathian nih khuaruahhar in rianṭuan i hika hin Reverend Doctor a hmu fawn cang le kan i lawm. Kanmah aiawh zong cu pe kan van veng lai, doctor na hmu kan i lawm tuk. Pa Tluang kawl holh i kan chun si khu taro u tim bare. Zeicahtiah nan Khrihfabu hi Pathian i dawt ti hi a lang. Cucaah cun nan bu dihlak nih Pathian dawtmi Khrihfabu kan si nan i ti lai. I hikan kan naupa kan fapa zong nih hitihin rian a van ṭuan, doctor van hmu i nan Khrihfabu zong a ṭum chuk lei panh loin a ning tein hmailei kar nan hlanmi kan hmuh tik zong hin kan i lawm tuk. Hmailei zong ai bantuk rianṭuannak ah dong loin tha rak pemi rak si ko u. Hi tha pemi cu damnak hmuh si. A liam ciami kum 20 ah cancer he ka zawt lio ah doctor pawl nih an timi cu kum hra na van ṭhat ahcun an ka ti le van ṭhatnak lawng te ma si hnga. Hallelujah ti au hna he ka rak hmang lo la kho au deuh la ka dam deuh ko rua ka ti ko he. Au cio ko, a huami nih hua ko na seh, an huat ruangah khan zei hlei khin hmu la lo, kan huat lo i kan au tu bare kan dam deuh hi le. Cu si ca cun nan Khrihfabu zong hi hallelujah ti au mi Khrihfabu zong rak si ko, damnak a si. Cu si ca cun kan damnak tu hi a sawsawh ah hman ding si lo. Kei zong hi hi committee an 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 tuah ah hin ka kal kho pek ka lo ka ti le an kan hek, an kan hek le hi Roland Van Bik te pawl nih hin kan hek le e ka ti le atu hi kan thok ka in a dong dong lo in ka kal ko. A dam tu ka dam chin lengmang. Koro se nan duh cu nan khua zong hi hmaizar hong kan tlawng cun tlawng kho ko hna la. Cu tuk tiang cun Pathian nih damnak a ka pek. Nan Khrihfabu zong a dammi Khrihfabu in kan in hmuh hna hi kan i lawm i hmailei zong ah a dam chin lengmang mi, a ṭhawng chin lengmang mi, thawh le bur kong i a ṭhawngmi paoh cu damnak a si. Pekchanhnak ah a ṭhawngmi Khrihfabu cu Khrihfabu minthang an si. American Khrihfabu vialte zong hi a tam bik an rawknak hi pek an siang lo. American pawl hi an siang ngai rua tiah kan ruah hna le a ngai cu an nih ca an nih hlei lawng kan pek ko cu. Kei cu Mirang pawl he cun kai ralchat ngai atu hen, zei ruang ka ti ahcun Nan nih tham cu nan neih hlei lawng pei nan kan pek cu nan rum tuk le. Kan i Laimi tu cu kan nih cu kan ka chung i kan ei dingmi bak mi kan pe ti bak hin Mirang pawl he kan i kom hawimi hawikom sin ah hin challenge ka tuah hna. Le cu pe u pe u pe u pe u atu nan peknak cungah hin kan i lawm tuk. Thluachuah Pathian nih pe hna seh. Si caan a van kan hman piaktu nan dihlak cung khan lunglawmnak tampi kan ngei ti kha van chim ta ka duh. Atu cu kan chaw in Pathian kan thangṭhatnak si lai le chawkhawltu le solo satu kha hmai rak chuak law Bible ca ka rel lai. Ka rel khawh khan solo saknak le chawkhawlnak ka si lai i kha dih khan chaw ca thlacam nih thla kan campiak lai. Kha khawh khan nanmah le nan caan cio te nan rak chuak ṭhan lai i thawngṭha chim lai ah chikkhat te ka rak dir ṭhan ti lai ti ka van chim ta ka duh. Bible ca kan rel hna lai. Turun hmete hna nan thin phang hlah u, zeicahtiah nan pa nih pennak chungah nan Nan pa nih pennak cu nanmah kha pek an duh hna. Nan ngeihmi thil kha zuar hna u law tangka cu mi kha ṭhen hna u. Biathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu cu solo saknak le chokholhnak si colh ko lai. Hlan te ah tlawmpal tein bia ka chim ta la. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ohio Khrihfabu nan sinah hlasaknak caan ṭha ka hmuh caah hin ka lawm tuk Pathian ka thangṭhat. Zahan zan bak cu ka ruah ning leng bak hin a nuam le pangpar na vun ka pekmi ka hmuh bak khan cun khi ka khuaruah bak a har. Ka can can bak in nan dir le khi ka lung aa lawm tuk ruang cu ma ti khan pangpar khi hohmanh nih khin ka pe bal lo le zan zan nan ka pekmi kha tu states zeizat dik kan kal cang pasari kan kal mi nakin khan zan zan nan kan pekmi kha a tam deuh rua ka ti i le makha ram le miphun kha nan dawt timi kha fiang tein khi ka hmuh caah khan nan cungah lawmnak tampi ka ngei. Cun ka hin khi minung zong nan tam, nan i funtom dan zong ṭha, cun lungrualnak nan ngei le makha ka hmuh ah khan nan kan lawmhpi tuk hna. Pathian nih khan thluachuah an pe zungzal ko hna seh, lungrualnak an pe zungzal ko hna seh ti kha vun chim ka duh. Cun zahan caan ah khan kan nu le kan pa upa bik in na no bik tiang nan rak ra i nan cungah kai lawm tuk. A bik in mino kha tampi ka hmuh hna ca khan thazaang tampi ka la. Kei hi kum ruk le cheu kum sarih ka si hrawng in khin hripi khin a chuakmi ka si i Lai holh Lai holh cu ka thiam ko natein Lai ca khi ka rak thiam tuk lo. Asinain New Zealand ka phak hnu in khin Lai hla tampi ka saknak in khin keimah zong kha Lai holh khi a cawngmi ka si ve i ka in an ṭhan ca khin Lai holh thiam ca har ngai. Asinain kha bantuk keimah hla ka sakmi hlan hla ṭhing hna khi Lai cu cawnnak hna hin hmang hna selaw ngai hna selaw Lai ca cu an chap chinchin ko lai timi khi keimah ka zumhnak si. Ka nu le kan pa zong nih khan khi forh chinchin hna timi zong kha ka duh. Kan dam ahcun khi tlawn khawh peng si ko mah ca khan a relrem ahcun Pathian in caan ṭha hna an pek hna cun rak ka sawm ṭhan ko u timi te kha kan vun nawl ta hna. Tuni ka sak dingmi la hi mitthlam na cuang ti si. Atu lio kan pastor a ṭuanmi Reverend Thawng Peng nih khan a phuahmi si. Mino mino tam deuh nih khan kan i fian lo sual ah mi hi hla hi vuichip tlang kong he pehtlai in ṭialmi si. Hlan lio ah khan khi vuichip tlang timi cu kan nu le kan pa nih kan pi le kan pu nih thla an camnak rai an thawinak si i kanmah Laimi nih khin kan sunsak i kan dawtmi si khan vailamtah kha kan rak tar. Asinain khan Kawl ralkap uknak nih khan uknak ṭhalo nih khan a rak kan thluk piak ma kha an ngaihchiatnak an ṭialmi an phuahmi si. Hi hla hi keimah nih khin ka uar tuk i ka kalnak bu kip ah khin thazaang peknak zong khin ka sak pekmi si. Hi hla nih chimmi cu Lai miphun le vailamtah cu zeitik hmanh ah ṭhen khawh kan si lo, a ṭang ṭimi kan si timi te kha a chimmi si i mah nih khan tha atu thazaang tampi a ka pek i mah zong dothlennak he pehtlai in khi ka si khawh tawng hla ka saknak ah khin thazaang a ka petu si le atu ram le miphun kan kilvennak ah hin kan zumhnak zong khi kan kilven ti khin ka ruah. A ruang cu atu hi Min Aung Hlaing te an team cu amah amah khi sual zong si anmah ṭhatlonak pin lei zong khin Satan nih hmanmi bu an si. Annih nih khin kan ram miphun cu hlo khi an kan duh. Natein kan miphun khi hlo an kan duh natein an kan hlo kho lo hmanh ah an biaknak an Buddhist biaknak cu kan ram chung khin luhter khi panhter khi an duh timi khi fiang tein ka hmuh caah khin khi keimah zong hi hla ka sak ah khin thazaang tampi ka la mah zong mah va ve bantukin nan zong nih thazaang rak la cio u timi kha kan sawm hna. Kan nu le kan pa ma cun kan u le le kan nau le zong ram le miphun caah tampi in tangka nan thawh cang. Zan zan zong tangka tampi in nan thawh. Fanga ti si zong ah fanghra si zong ah mikhi har lengmang tein nan thi le na sa he nan tuanmi si khi lawmhnak tampi ka ngei le Pathian nih nun ngandamnak an pe hna seh, fimthiamnak an pe hna seh law Lai miphun caah ramkauhnak zong ah in hmang chin ko hna seh timi kha vun chim ta ka duh. Nan cungah lawmhnak tampi ka ngei. Khuasik caan a hun chuah cun voi chip tlang ka cuan i Cerzia ma tein vailam dawte aw mi kip thinlung a hlau sialma sui ngun in kan thleng hna seh lungdi riam kho lai lo kan ca dawtnak sung bik Pathian dawtnak mual langhtertu maw vailam dir ṭhan law vuichip tlang dawh ah Laimi nun sia a rem lo mitthlam na cuang zungzal ko Laimi thinlung chungah sui le ngun kan tum lo Laimi le vailam ṭhen kho lo. Liamcia pupa thlacamnak thluachuah bong mal halnak zingnu sin rai an rak thawinak vuichi vailam do ah a hung tling e vawlei chawhlawn kan tum lo harnak kan ton zawn ah siseh Satan pannak ruangah vailam dawte a tlu maw vailam dir ṭhan law vuichip tlang dawh ah Laimi nun sia a rem lo mitthlam na cuang zungzal ko Laimi thinlung chungah sui le ngun kan tum lo Laimi le vailam ṭhen kho lo. Laimi phun le vailam ta dawtnak ṭhen khawh si lo Laimi le Pathian cu thil le lungbang. um lo. Vailam dah ti lo cun Pathian tel lo hin cun Laimi nunnak sullam ngei lo. Maw vailam dir than law vui chip lang do ah Laimi nun sia a rem lo. Mitthlam na cuang zungzal ko. Laimi thinlung chungah sui le ngun kan tum lo. Laimi le vailam ṭhen kho lo. Laimi le vailam ṭhen kho lo. Bawipa nih sunparnak co seh. Thlacam hna usih. Kan nunnak a ṭha bik lam ah kan hruaitu kan Pathian, a hmaisa bik ah na min thangṭhat um ko seh. Nifatin kan nunnak ah sualpalhnak kan tuah cuahmah ko bu zongah na dawtnak na vel in lam na kan hruai. Thihnak darkhing na kan tlaihpiak, zawtfah tlangrai thlo chung na kan khamh i tuzing caan zongah hi bantukin a sunglawi tukmi ni le caan zongah nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan pek lawng si loin hi vial minung zong nangmah thangṭhat kho ding in kan nunnak lam na hruai caah na min thangṭhat si ṭhan ko seh. Tuzing nangmah thangṭhat ding kan rak tikah kan tak lawng si loin nangmah nih rian ṭha ṭha na kan pek, cu lawng si lo ṭuan khawhnak zong na kan pek i cu thluachuah tampi na kan pekmi chung cun kanmah le kan ti khawh tawk Bawipa kutput thawhlawm siseh, cheuhra cheukhat siseh, building ca seh mission ca lamkip in kan rak putmi hi nang nih a thiangmi raithawinak bang kan cohlan piak law thluachuahnak kan pek ko sawh. Hi bantuk in petu vialte hna an cung zongah anmah le an tlak ning cio in a thar in thluachuah tlung ko seh. Kan chaw kan nunnak kan caan kan thia kan i chanh. Kan i lawm tuk ti chim bu in Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Hallelujah. Dawtnak Pathian, ka Pa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa, na kan dawt i Bawipa, ni ruk chung kan rianṭuan um kalnak cio ah nangmah nih damnak he lam na kan hruai i tuni Bawipa, na thawh ṭhan zing zongah Bawipa, hi zat minung Bawipa, nangmah thangṭhat kho ding in Bawipa, kan nunnak damnak he lam na kan hruaimi cungah Bawipa, kan i lawm i Bawipa, na min thiang kan thangṭhat. Ka Pa, tuni caan hna hin Bawipa, kan Khrihfabu chungah Bawipa dam lo ruangah siseh, Bawipa chungkhar pakhat khat, Bawipa relrem lonak ruangah Bawipa a rak rami hna, Bawipa kan hawikom dawt vialte ca zongah Bawipa thla kan cam. Maw dawtu Pathian, ka Pa hmaizarh chan hna cun Bawipa nangmah thangṭhatnak hmun hin Bawipa an rak rawt khawh ve cio nak ha a dam lomi nih Bawipa damnak an hmuh i Bawipa innchungkhar ah relrem lonak a neimi vialte hna zong nih Bawipa hmaizarh caan ah cun relrem tein Bawipa an caan ṭha kha an hman i ka Pa cu tete cun nangmah thangṭhatnak hmun ah an rat khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa kan Khrihfabu ca zongah Bawipa thla ka cam rih. Maw dawtu Pathian, ka Pa a liam ciami caan chung zongah Bawipa nangmah nih khuaruahhar in kan nunnak lam caan ah Bawipa lam na kan hruai zungzal bantukin ka Pa hmailei caan i Bawipa kan kar hlan ding mi zongah Bawipa Thiang Thlarau Thianghlim ka Pa nangmah nih lam na kan hruai ṭhan lai ti ka zumh ca zongah Bawipa na sinah lunglawmhnak bia ka chim. Maw dawtu Pathian ka Pa, tuni caan ah hin Bawipa na fanu hi ka zoh hmanh na hmaika i ka dir tikah hin ka Pathian nung a tling lo bikmi ka si ko sihmanhsehlaw ka Pa nangmah ca tlingmi na si. Hallelujah. Ka Pa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Maw dawtu Pathian Pa, tuni caan ah Bawipa kan pastor pa caah Bawipa thla ka cam maw dawtu Pathian ka Pa, nangmah nih pastor ṭha tukmi na kan pe. Ka Pathian nung a caan ahcun minung a si tikah Bawipa caan ahcun khuaruahhar le lungrethei le vansang au in a um caan zong a um ko lai. Sihmanhsehlaw cu lio caan zong ahcun ka Pathian tlu kho loin Bawipa Thiang Thlarau Thianghlim nangmah ṭhawnnak in na khahter i ka Pathian nangmah nih nihin ni tiang na dirpimi kan hmuh tikah hin Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Hmailei caan zongah maw dawtu Pathian, khuaruahhar Pathian na sinak kha an a cungah hin lang ṭhan law Bawipa hi na tu le tete hi Bawipa ti le rawl a kan pek khawh ṭhan nak hnga ding ca zong Bawipa na Thiang Thlarau Thianghlim ṭhawnnak in khahter ko. An innchungkhar ah nupi le fale si hna seh. Hallelujah. Maw lian ngan bikmi ka Bawipa le ka Pathian nung ka Pa, nangmah nih khuaruahhar an nunnak a hlamhruai hna le a fale an sianginn kainak ah siseh, dawtu a nupi nih siseh, Bawipa a herhnak hmun zakip ah Bawipa ka Pathian nung, oh hallelujah Bawipa, Moses kha Bawipa a dir tikah Bawipa Aaron le Hur nih Bawipa a kut ah ke or in Bawipa an tlaih bantukin Bawipa a nupi le fale nih hin a ca rang in a ke or in Bawipa a dirpi khotu zong Bawipa nangmah nih a thar in thluachuahnak pe ṭhan ko ti zong ah Bawipa an ca hrangah hin thla ka cam. Tuni caan ah Bawipa a kan kaltak ciami a liam ciami ka pa, kan pastor pa te innchungkhar ca zong ah Bawipa thla ka cam rih. Maw dawtu Pathian ka pa nihin ni tiang him tein na chia hna, na zohkhenh hna Bawipa. Dawtu nu zong nih Bawipa nihin ni tiang a fale a zohkhenhnak hna hmun ah Bawipa ṭhawng ngai tein na dirtermi cungah hin Bawipa na cungah kan i lawm i Bawipa na min thiang kan thangṭhat. Hmailei caan zong Bawipa khuaruahhar Pathian, ngakṭah hna hi kan Pathian, sifak hna hi kan Pathian na sinak kha Bawipa an cungah langhter ṭhan ko. Bawipa hi hna le a nau le vialte zong Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna i dawtu an pa hmun ah hin Bawipa a dir khotu zongah Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe ko hna. Minung lungthin ruahnak vialte cu mit ṭhep hlan ah a thlengtu cu Thiang Thlarau Thianghlim ka Pa nangmah na si caah ka Pa nangmah kan in sawm ṭhan rih. Dawtu Pathian hruaitu upa vialte cha chairman in Bawipa ka Pathian nung Khrihfa upa in si hna seh, nubu in siseh, Bawipa mino in si hna seh, si i kan kan fale vialte hna si hna seh, ka Pathian nung Bawipa na hmaika hin kan zoh hmanh hruaitu hi Bawipa a tlingmi ho hmanh kan um lo maw ka Pathian nung ka Pa. Hi hruainak dingah hin Bawipa zeitindah kan nuncan awk a si timi zong hi Bawipa pumpak nunnak ah Bawipa fiannak kan pe law, Thiang Thlarau Thianghlim ka Pa nangmah nih kan hmuh khawh lomi kha hmuh khawhnak mit kan pe law, theih khawhnak hna zong a thar in Bawipa na fale hi kan pe ṭhan hram hna la. Bawipa hruaitu le hruaimi karlak zongah i daw le rem tein Bawipa khua a sami le a tlonglengmi kan si khawhnak hnga ding ca zongah ka Pa nangmah kan in sawm ṭhan dih. Kan zeizong vialte hi Jesuh ka Pa nangmah na si. Maw dawtu Pathian, cu lawng si rih lo, ka Pa kan fale tete a liam ciami an sianginn kainak cung zongah Bawipa khuaruahhar in an nunnak ah lam na hruai hna i Bawipa an siang kainak cung zongah a liam ciami caan ah thawngpang ṭha chia pakhat hmanh kan thei lo. Bawipa lunglawm le thanuam te lam na hruai hna i thawngpang ṭha te lam na kan hruai bantukin a ra lai dingmi kan lamthluan vialte zongah kan fale zong Bawipa nu le pa nih zei an tuahmi kan hngal lo. Sihmanhsehlaw Bawipa kan fale a hmu dihtu cu ka Pa nangmah na si caah maw Pathian a liam ciami caan zongah thawngpang chia chung na kan khamh bantuk a ra lai dingmi caan zongah khuaruahhar Pathian na sinak kha Bawipa ECBC Khrihfabu chungah na langhter ṭhan laimi cung zongah lunglawmhnak bia ka chim. Maw dawtu Pathian, ka Pa cu lawng si rih lo, ka Pa nu hna hi Bawipa a hleice tein na kan dawt i Bawipa ka Pathian nung ka Pa tefa tampi kan neih khawhnak ding caah hallelujah ka Pa nu hna na kan ser ka Pathian nung atu lio caan zong Bawipa a liam ciami caan ah Bawipa pum lawng lo in a ummi kan unau vialte hna zong Bawipa nangmah nih khuaruahhar in lam na hruai hna i nau an kan chung thla chung vialte dam le him tein na chiah hna i Bawipa a tik le a cu caan zat tikah naute zong mithmai dawh te na kan hmuhter bantukin a ra lai dingmi caan chung zong khuaruahhar Pathian na sinak kha kan cungah na langhter ṭhan laimi ca zongah hin lunglawmhnak bia kan chim ṭhan rih si. Hallelujah dawtu Pathian ka Pa cu lawng si rih lo ka Pathian nung tu ni caan zongah hin hallelujah hmun dang pin a rami kan nau van hlei sung siseh Bawipa hi ka hin Dr. Roland Van Bik siseh ka pa oi siseh oh hallelujah dawtu Pathian kan ram le kan miphun dothlennak caah tiin ka Pathian nung Khrihfabu rian ah siseh Bawipa innchungkhar rian ah siseh Bawipa kaltak in hi dothlennak ah hin Bawipa an kalnak lamthluan vialte ah Thiang Thlarau Thianghlim ka Pa an hmai in a kal hnawhtu hna selaw hi an lamthluan vialte ah Bawipa a tang rihmi lamthluan chung vialte zongah Bawipa an hmai in nang nih kalpi hna law Bawipa an taksa a damnak ka Pa pe hna law thlarau thinlung ah ka Pa damnak pe ṭhan hna law Bawipa hlawhtlinnak a neitu cu ka Pa nangmah na si. Minung nih cun khua kan khan ko la sihmanhsehlaw a donghnak hi bia neitu cu ka Pa nangmah na si caah maw ka Pathian nung hi an kalnak vialte hlawhtlinnak a liam ciami caan na pek hna bantuk a ra lai dingmi an kar hlannak zong a Bawipa khuaruahhar Bawipa na sunparnak hmuhter ṭhan ko hna ti zong Bawipa na sin ah thla ka cam. Hi an kalnak vialte zong mipi hna kan nunnak chung zong ah hin Bawipa hallelujah Bawipa Nehemiah nih khan Jerusalem temple a rawk te khan Bawipa an sak te khan Bawipa kut khat in an sak i kut khat in ral an ven bantuk in ka Pathian ka Pa kan pum ralvennak ding ca hin meithal le kuan hi kan her ka Pa. Cucaah cun mipi hna kan nunnak zong ah hin Bawipa nangmah nih fiannak kan pe la hmuh khawhnak kan pe ko. Teinak taktak cu ka Pa nangmah na si. Kan hriamnam hi kan teinak a si lo Bawipa, sihmanhsehlaw a herhmi a si ti zong kha mipi hna nunnak ah kan fianter ko ka Pathian nung ka Pa. Kan hmai ka hin dir ṭhan la Thantlang khualipi cu Bawipa vutcam ah luang cang ko hmanhsehlaw Bawipa a ra lai dingmi caan chungah cun pangpar bantuk khan Bawipa nangmah nih na parter ṭhan lai ti kan zumh ca zong hi lunglawmhnak bia kan chim. Atu ah kan fale kan nau le zeitluk in dah Bawipa harsatnak a tuarmi vialte hna kha ka Pa nangmah nih na hmuh hna. Ka Pa kannih cu hika hmun ah hin Bawipa ka Pathian nung kan um. Cu tikah dawtu Pathian ka Pa nangmah nih cun na kan fialmi cu pakhat le keimah nih kan dawt hna bantuk in pakhat le pakhat i daw u na ti bantuk in maw ka Pathian nung ka Pa kan dawtnak hi Bawipa nangmah nih na kan pekmi chaw le va te hin Bawipa pakhat cio nih kan langhter khawh hna hnga ding ca zongah Bawipa Thiang Thlarau Thianghlim ai fiang lomi fanu fapa hna zong fiannak kan pe law theihthiamnak nun zong Bawipa a thar in nangmah nih kan hram ṭhan hram ko tiah Bawipa nangmah kan in sawm. Ka Pa tuni caan ah Bawipa nangmah thangṭhatnak hmun i kan rat tikah hin Bawipa kan rak rat lei ah hin Bawipa taklawng he rak ra hmanh usila Bawipa kan kir lei ah cun Bawipa na fapa hmang in kan theih laimi na bia vialte nih hin Bawipa nangmah sinah a rami daihnak hnangamnak lawmhnak he Bawipa kan khahter law cu tete cun kan kir lei ah cun lunglawmhnak he thilrit vialte kha kan chiah ta i nangmah sin a rami daihnak hnangamnak he kan kirpi cio ko tiin thihnak in a tho ṭhanmi Khamhtu Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan in na sinah lunglawmhnak chim cawk lo he thla kan cam dawtu Bawipa kan Pathian nung. Amen. Vawlei cu ti seh Khrih thawngṭha hi mi kip nih phuang u sih. Man loin pekmi khamhnak thawngṭha nun pek in phuang u sih. Mi kip nih thei in phuang chin hna seh, vawlei cu dih hlan tiang. Bawipa nih fialmi rian sung a si, tho law chim hna u sih. Vawlei vawlei zapi pa, kan lawng ka thawngṭha hi, kan chim zummi vialte cu tipil kan pe hna u. Nan sinah zungzal in kan umpi hna lai ti. Bawi Jesuh caan kan lio ah lungrual kan si. Mi tampi hna cu khamhnak thawngṭha puang in hmai ah an kal. Nunnak tiang an pek lamta caah an ruak cu an hlonh hna. Bawipa lamkaltu hna thisen cu ti bantukin an luang. An ruak vuitu ding ho an um lo, Pathian mithiang hna cu. Vawlei vawlei zakip ah kan lung ka thawngṭha hi. Pathian a zummi vialte cu tipil kan pe hna u. Nan sinah zungzal in kan umpi hna lai ti. Bawi Jesuh ram ca kan kal lio ah lungrual in kan si. Chuni a liam i zan khua a tlai, kan ngeihmi caan a tlawm. Ṭuan ding rian a tam, ṭuantu an tlawm, lamthluan nih a har chin. Siseh chim loin din awk ṭha lo, kan ṭuan hmaban rian hi. Kal ko hna usih, Khrih he kan kal, teinak kan hmu ko lai. Vawlei vawlei zapi ah kan lung lo ṭha hi. Pathian a zummi vialte cu tipil kan pe hna u. Nan sinah zungzal in kan umpi hna lai ti. Bawi Jesuh ram ca kan kal lio ah lungrual in kan si. Se caan kan van hman piaktu nan dihlak cung khan lunglawmnak kan ngei ti kha van chim ta ka duh. Tuchun cu kulpi committee pawl nih caan nan van suai ning in van tuak hin kan khua pa mithi si cuai pa phun tuni cu khawmpi bak kan si ko. Kan program zong a tam caan va kan hman piaktu zong kha nan ṭha taktak kan i lawm taktak ti te kha van chim ta ka duh. A hmasa te ah hika len tuzan kha kan pe rih lai ti si tuzan pum dih bak in hika ah central ah vei lo ah kan hall pi ah khan i hawikomhnak biaruahnak kan nei lai cun hla zong i rukhuat ṭhannak kha kan nei lai timi kha an chim cang ṭheo hna la te kan khuallian pawl kha an van tim ca khan tuzan kha zahriai tel lomi pawl zong ka tel khawh nan si cang kha thawngpang kan van than hna pum dih khan kan peh ṭhan hna lai ti kha thawngpang kan van than ta hna. Cu cun kan bulletin khan ai ṭial ko nain nan hmuh lo sual san ah tiah vei lo ah khan bulletin pasarihnak zawn te kha tipil innak kong te kha nan fale te tipil ing dingmi tete pawl hna ma si cun kha kong kha rak zoh law pastor sin ah maw chairman sin ah khan thawngpang thanh khawh kha rak zuam te u. Ani thla ṭha te ṭial ko ca khan ṭha tein bulletin kha rak zoh te u ti te kha van chim ta ka duh. Cucun tuchun ah hiti bantukin khual le a kan pumhpimi nan cung khan kan lung ai lawm taktak. Hi kha hlasak hla kan sak piaktu hlasak thiam nungak van hlei sung na cung zong kan lung ai lawm. Kan Khrihfabu nih cun Facebook le YouTube le computer phone hrawnghrang cu kan hmuh lengmang ko nain a nung cung i tu hi kan voikhat hmuhnak bak a tam u cu si ca khan kan i lawm taktak. Lei na thiam ti pin ah khin chim awk dang ka van pe awk cu ka thei tuk ti lo na thiam tuk palia ti dah ti lo khi cu si ko na thiam ko. Kan i lunghmui tuzaan zong cu na ti ṭhan rih lai ca khan kan i lawm. Na khual lam tluan chung te bantuk i CDF ca rianṭuan miphun caah na khual tlawnnak, nai peknak, na aw na zai, na thazaang, na lungthin ruahnak na pekmi cung khan kan lung ai lawm taktak. Na pumpak ca siseh, chungkhar caah thluachuah hmuhnak siseh law, miphun zong nih kan luatnak ding ca tu ah Pathian tu nih thlaw kan chuah piak ko seh ti te kha lunglawmhnak van chim ta ka duh. Hika kan pa bik Reverend Ngun Awi, kan Khrihfabu nak kan dawt, kan chiat kan ton ah siseh, kan hawl lu kong te pawl zong hna karnak kan ten rak kan telpi lengmang na cung kan lung ai lawm. Na khual lam thluan kan rak kan hmuh lengmang, na cawlcangh ning, na biachim, na holh rel mi kan theih tikah mi lungthin na thawhter, tha na nuamter, kan lung ai lawm taktak. Bia ka theihmi belte cu Hallelujah ka ti hin Chan Thawng le Charlie nih a tu si ko la ka ti ti kha ka theih tikah kai nuam setsai lo. Asinain kan nih tu nih cun vei amen kha kan i pek ko, a tu bak in kan pom lo. Kan lawm taktak. Na kumkhua pa hmanh miphun caah siseh bantukin rian ṭuannak ah kan lung ai lawm. Pathian tu nih chan saunak damnak in lam in hruai ko seh ti te kha van chim ta ka duh. Cu hika hin Reverend Dr. Rollin Van Bik na cungah kan lung ai lawm. Ni hi kan van hmu po in na uah na puah chin lengmang wa ka ti le kan khua pe ka si cu hei ti le chim awk thei lem lo. Le American kan phak ka ah Bethel kan rak um, pastor kan rak ngei lo. Kan van vak le DC kan rak phak tikah khin American ka phak hnu ah ka pastor hmasa cem a si. Asinain American phak ka kan si, DC um kan ti cu um ciami nih kan American phak i DC um ahcun thla pachuih lawng a tang ti kha rak si ko. Benduai te pawl he khan thla pachuih cu kan rak tim le DC ah khan hnahnok ngai kan rak um. Sinain na lungthin sau te khan rak kan ti. A caan ah kawi biak bak hei ti chel, a caan ah ulen kan hei ti ti bantuk khin kan rak um. Zeiti kan ti hmaiphat te khan rak um. Kai harnak tu kan rak kan bawmh catial. Cozah zung ah green card ah maw nupi le teaunak kong ah maw catial kan rak fial to khin caan rak kan tial piak le ni cu a tial sawh lawng si lo nan nih pawl cun nan dai thlang tuk ti la. Ca kan kuat piak hna la an van i khirhnak ding hna cakuat bawm nan sanh chih hau te cakuat bawm kha kan sanh piak chih ederet tha te tial milu ben a kan bemh piak le hitin nan kuat hna la mi te van tin hna mail box tu tha te va san hei ti bantukin thil khe hram thok te di dong tiang khan rak kan tawlrel tu si. Kan dirhmun sining kan ruah ahcun kan hmuh po khin kai phrung pa lengmang ko. Asinain tu cu nak ngaihthiam ko lai ti zong ka zu ngaihthiam zong kan van hal. Kha lio caan kha cu kan kaltak ve ko cang ti kha van chim ta ka duh. Cun ani miphun kong ah CBC USA ah ai peknak kong nan theih. Atu CDF supporting kong zong ah chairman si lawng si lo in ka kip ah zuat lawng si lo India ram tiang kha va tlawng i vum kal mi si. Kha bantuk i ai peknak kong cung zong ah kan lung ai lawm taktak. Pathian tu nih thluachuahnak lam hruai seh, a Khrihfabu ca chungkhar ca Pathian nih thluachuah ko seh, miphun ca ti kha van chim ta ka duh. Ani hi nikum kan ti lo kha lio zong ah hika hi thawngṭha rak kan chim i vei lo ah Dr. Kenneth Van Bik he khan unau an si. Amah konglam kha amah nih khan theih herhmi tete pawl kong kha van chim te ko seh. Hi ti bantukin kan Khrihfabu ah nan va kan phak, nan va kan vei lo pi zong ah nan dirhmun nan sining kong nan thadin nan retheihnak kan theihpi ve hna. Kan Khrihfabu zong nih hin nanmah hi an i dirpi ko hna, kan i dirpi ko hna ti kha kan hmuh, kan zumhnak zong si ca khan nan cung zong kan lung ai lawm. Miphun caah an hmang ko hna seh, nan thadin nan zaangban dah kha miphun caah damnak, miphun caah luatnak si ko seh. Nan cung kan lung ai lawm taktak. Pathian nih nan khual lam thluan nan chungkhar sin nan phak tiang Pathian tu nih lam in hruai numpi zungzal ko hna seh ti te kha lunglawmhnak ah sau nawn te vin chem ta ka duh le atu cu thawngṭha chimnak caan si ko lai i thawngṭha chimtu kha lunglawmhnak zape bengnak he sawm hna si ti kha kan van sawm ta hna. Lunglawmhnak bia zong van chim hlan ah a phunphun kha van chim ta kai van tim le hmasabik ah Emmanuel Chin Baptist Church Columbus ah a ummi nih Hallelujah nan tinak zawt ding te kha van in chimh ta hmasa cem kan van duh hna. Khrihfabu caan sau a nung la ma nung la lo ti hi an tahnak khi an ti le cucu zeidang khi si lo an ti, ngakchia a si an ti. Ngakchia um lonak Khrihfabu hi caan sau a nung kho lo ti kha an chim lengmang mi si le. Hi cucaah cun Pathian sinah lunglawmhnak nan chim i hallelujah nan tinak zawn ding hi nan fale kong hrimhrim ah a si ti kha tuchun zongah khan kan mit bakin kan van hmuh ciomi a si caah cu zawn te cu hmasa bik ah van chim ka van duh cemmi cu a si. Khrihfabu America CBC USA ram chung i a ummi Khrihfabu zeimawzat hi ka tlawng ve cang le zinglei ah Sunday School a nei khomi Khrihfabu hi kan um lo tluk a si. Nannih Khrihfabu cu zinglei ah Sunday School nan nei kho. Hihi a biapi ngaingai ah an ruahmi a si. Zeicahtiah cun kan fale tete ngakchia tete zinglei i Sunday School cawnpiaknak neih khawh hi Khrihfabu ai sersiamnak ah hin an lungthin zong a sersiam hna, an ruahnak zong a sersiam hna i an active ning zong kha a sersiam hna caah a ṭha bik bak a si ti khi an chim lengmang le nan Khrihfabu hi Pathian nih an sersiam ning hna ah cu bantuk hna a nei kho ding in an sersiam hna caah khakha hallelujah nan tinak zawn ding hrimhrim a si ti kha von chim zong ka von duhmi cu si. Tu chun ah khan hikan kan fale kha a per a per an von per pah an von choi pah khan an hong kai thluahmah le kha hrimhrim kha lunglawmh awk ngaingai a si. Kan Khrihfabu atu ah khin biakinn thar kan cawkmi kum thum hrawng si ve cang le kan pawngkam i a ummi nutar nute nih khan kan fale kha khekmuk a tuahmi khi a hong pek hna le aw kan lung aa lawm tuk ti khi kan hei chim pah bu khin a kan chimhmi cu hika hmun ah hin ngakchia ka hmuh lonak hna a sau ngai cang le ngakchia ka hmuh hna hi Pathian ka hmuh hna, Pathian mui ka hmuh rua tiah kai ruah a ti. Le cucaah cun nan Khrihfabu ah Sunday School a kai khomi 300 hrawng an um ti kha vun theih tikah khuaruahhar bak si. Kha zawn i Pathian sin i hallelujah nan ti khawh lo a si sia khan cun khuazei zawn hmanh ah khan nan ti kho hlei ti lai lo. Cucu zeizong van chim hlan ah van chim ka van duhmi a si. Kan chairman tuchun pumh a kan hruaitu hi kei hi zeitin dek si thil i auh tawn ning khi kan ngakchiat lio hrawng kan tlanval lio hrawng i kan rak i auh tawn ning zong khi chelchan ahcun upat hnupi tuchun ni tiang zong hi ka thlen khawh lomi a tampi. Tahchunhnak ah Reverend Ngun Awi hi ka pa khan a si ve a kum cun. Sihmanhsehlaw kan ngakchia tein kan inn a hon zongah u awi kan ti lengmang mi si. Tuchun ni tiang u awi ti peng in ka auh le ka thleng kho ti lo. E nan pastor zong hi kawi tluang kan ti lengmang mi si le doctor degree a hmuh zongah kawi tluang khi ka lung chungah um peng mi si. A kan liam tak cia mi Dr. Hei Vung zong kha a neih niam ngai in rian a rak ṭuanmi kan si i vungvung kan ti lengmang mi si le vungvung ti khan ka lung ah um peng ko. Aa thlen a har ngai miphun cu ka rak si pah rua. I ka hei chim duhnak cu tuchun i pumh a kan hruaitu Kawi Siang zong hi Kawi Siang kan rak timi si le tuchun ni tiang ka lung chungah Kawi Siang peng si. Kan i hmuh lonak cu a sau ngai cang. I kan hnu lei ah khan Thlantlang ah 1900 le 1200 le kum 17 kum 18 hrawng ah khan Thlantlang ah khan Kawlram tlun pah khan kan hei pial pah le cu ahcun kan hawipa Kawi Awng kan timi sianginn kan kai timi pa he khan kan i tong le ah Kawi Awng kan i hmuh lonak a sau tuk cang hi teh ka ti le ah a si hrim tukum chungah tukum chung hmanh ah hme kum thum si cang la hi a ka ti. A sau khawh ning. Cucaah cun Kawi Siang zong hi kan i hmuh lonak kha sau ngai cang. Ai thlen ning cu a pumrua hna cun um pah len nain ka lung chungah cun Kawi Siang timi khan ai thleng kho bak lo. Le kan van i ton ṭhan hna caah tampi lunglawmhnak pumpak in kan ei ti kha von chim ka von duh. Khrihfabu chungtel nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. CDC, CDF Supporting Committee aiawh in nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Pathian nih thlaw an chuahnak hna hi nanmah ca lawng ah nan rel hrimhrim lo i ram le miphun ca zongah nan rel ti hi fiang tein hopaoh nih hmuhmi a si caah hihi dongcat lo tein rak rel peng ko u. Pathian nih dongcat lo tein thluachuah vanluhnak nan cungah a hmunhter ko lai ti zong kha biakamnak bantuk khan kan thlacamnak a si ti zong kha von chim ka von duhmi a si. Nan Khrihfabu in nan chairman Jacob pa kha pumh i kan hon pa ah nan pumh hi zeitluk a sau thla si tawn ka von ti le a ka timi cu ah tuchun cu vei caan nan hman a si ko le cucaah cun nan duh can paoh caan hmang ko ti kha lampi ah a hon ka chimh pahmi si. I cucaah cun thil tampi kha von chim khi ka von duh le ka von chim khawh lo sual si le nan van ṭhat si te lai cu. Ka von chimmi zong kha ai pehtonh lo nawn khan an um vial la le khakha nanmah cio zong nih khan pehtonhnak ding ah khan caan zong khan nan vun lak a hauh lai caah tuchun ah hin cun hmuhsung tonhar an ti ma cu Pathian kan thangṭhatnak zongah Pathian sin i lunglawmhnak kan chimṭinak zongah hin caan sau nawn te kha von lak kha kai tim le a ṭhutnak hna a siarem sasai lomi nan um si ahcun von i remh pah cio law cucun caan sau nawn te kha kan von la ṭi hna la le pehtonh ding thil tam nawn kan von chim sual a si si ahcun pehtonh zia tu kha aho paoh nih nan von thiamnak ding caah khan nawl zong kha kan von duh hmasa mi hna a si. I Bible ca ka von rel dih hin thawngṭha bia kan i ruah dingmi ca hin a kan bawmtu ah vanhlei sung kha Pathian sinah lunglawmhnak hla in chim dingah ka von sawm ṭhan lai i Bible ca chirhchanh ding kai thimmi hi Mathai thawngṭha bia ah khan dal sarih dak cang 20 le cang khat a tawi te kha si. Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh vancung pennak chungah an lut lai tinak a si lo. Asinain vancung ummi ka Pa duhnak a tuahmi lawnglawng vancung pennak ah an lut lai. Kan rel khawhmi Pathian bia amah lila nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak hram seh. Siahcun vanhlei sung Pathian thangṭhat dingah kan va sawm ta lai. Bawipa cu nitin in ka ral hruang ṭha a si zungzal e. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih, a dawtnak chungah a ka umter. Sullam cu a thupikmi muinak chungin lam ah cun kal hmanh ning law ka thin a phang lo, ṭih awk ka ngei lo. Nazareth tili par kan nu. Leimi an lung hnangamnak cu an tuahmi leipar ah a si. Siseh kei ka thin lung hnangamnak cu Nazareth lili Jesuh a si. Lam cu a thupikmi muinak chungin lam ahcun kal hmanh ning law ka thin a phang lo ti awk ka ngei lo Nazareth lili par kan ṭawn nu. Hi lei ah thinhnemtu leipar ngei loin um han ning law ka parmi sui khua ah Moses cu ka ngei sunparnak he a ka ṭhit lai. Cu lam cu a thupikmi muinak chungin lam ahcun kal hmanh ning law ka thin a phang lo ṭi awk ka ngei lo Nazareth lili par kan ṭawn nu. Cu lam cu a thupikmi muinak chungin lam ahcun kal hmanh ning law ka thin a phang lo ṭi awk ka ngei lo Nazareth lili par kan ṭawt nu Nazareth lili par kan ṭawt nu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlang cam ta hna lai. Kan dawtu kan biakmi kan Pa Pathian na kan dawt caah kan hna ngam. Na kan dawtnak kan cung i vel na ngeihnak hi kan cungah na donghter bal lo zia tuchun zongah kan i ruahmi thawngṭha bia hin a thar in kan chim ṭhan law kan cawnpiak ṭhan law nangmah kan sinah na um zungzal i na thluachuah vanluhnak he na kan thuamh i na kan hruai zungzal ti kha kan ṭih kan phan lonak ding caah Bawipa na kan chimhmi bia siseh law kan i ruahmi thawngṭha bia hi na thluachuah vanluhnak kan relmi kan i fiannak si hram ko seh tiah khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min sinah thla kan cam ṭhan kan Pa Pathian. Tuchun Kawlram a bikin Laitlang umtuning cu chim hau loin nan theih dih ko. Kan ram le kan inn cia kan lo cia an kan dawi le a cheu cu a thah zong an kan thah le a cheu cu kan inn zong an kan duahpiak le an kan ṭhawl viar ko. Cucu Pathian mit zongah ai tlakmi a si ko hnga maw? Pathian dingthlu lairel, Pathian lungthin ruahnak zongah ai dawhmi a si ko hnga maw? Ti khi vun ruah lo awk a ṭha lomi a si. Kan hnulei ah khan Thlantlang Baptist Church i caan saupi pastor rian a rak ṭuanmi Reverend Biak Kam a thihnak kong kha pumpak in ka rak theih i ka ngaih a rak chia ngai ve. Thihnak cu kan hrial khawh lomi si i kan ngeih a chiat kha minung kan sining a si taktak. Sihmanhsehlaw khaka zawn te ah khan pumpak zong in lungfahnak ai hon bet chihnak cu Thlantlang pastor caan saupi a rak ṭuannak hmun ah khan um kho ti loin pension a lak hnu a tar ngai hnu ah Thlantlang khan an dawi. Thlantlang khan a tlik a hau. A dam zong a dam sasai lo. Cu bu ah cun a tli. A vak tli le a zei a si hmanh tiah sihhmuh khua ah khan a tliknak ah khan a tliknak lila cun a kir ṭhan ve an ti. I sihhmuh khua ah khan a thihnak hmun cu a si rua. I cucu ka von chim duhnak cu tulio i thil a umtuning kan mitthlam i a von cuan khawhnak ding caah Reverend Biak Kam kha Thlantlang i pastor caan saupi rak ṭuanmi a si caah mi tampi nih nan theih lai i nan mitthlam ah nan van cuanter khawh ning ah a fiang kho deuh hnga maw ti kha tahchunhnak bantukin ka van chimmi a si. Cun a dang pakhat Reverend Biak Kam kong van chim chih ka duhmi cu voikhat cu Khrihfabu meeting tuahnak khin zanlei sang nawn ah khin a lawinak ah inn pawngkam pakhat ah zuri pahnih an rak sual len ka hmu an ti. Cu ahcun eh ziah mi inn hmai i cu cu ti cun nan van i sual ti kha a van ti hna i pakhat nih a timi cu hi pa nih hin dawh vancung khua na kai lai lo a ka ti cu a ti. Eh, a dang pakhat kha ziah vancung khua cu na kai la lo na ti le hei ti rua le hi bang misual hi vancung khua tin ma kai la. Le hei chim duhnak cu vancung khua na kai lai lo i ti ruangah khan an i sual bak ko. Vancung khua kai kha ai ham bak ve tinak si cu mu. Ai ham ko mi zong kha nang zong hi na kai la lo ti kha a hei chim ve hrim hoi. Le a hmanthlak i von cuanter ka duhmi cu Laimi nih hin vancung khua timi hi kan i ham bak ve mi pakhat si. Vancung khua kan ti lai maw? Pathian pennak kan ti lai maw? Vancung pennak kan ti lai maw? Zungzal nunnak kan ti lai maw? Khakha a biafang cun ai dang nain ai khatmi lawng te an chimmi a si. Kan i ham bakmi pakhat a si ve. A zeitluk zu kan rit zongah na kai lai lo ti kha kan duh bak lo. Pastor zong nih kan Khrihfabu chungtel kha vancung khua na kai lai lo ti cu kan ti sual hna si cun kan lo bak. Pastor sual kawlnak ah a ṭha cem si kha. Anih khi teh zei tla si hlei ve ti khan an van ti ciammam le. Cuahcun pastor nih hin zeitik hmanh ah kan ti ngam bak lomi si fawn. Kan i ham bakmi a si caah a si ve. I khaka zawn te ah khan van ruah awk ngai herhmi cu hi tluk kan i hammi kan von tuaktan ning le kan von ruah ning ah hin mah le mah ai hlengmi kan si sual hnga maw ti kha tuaktan awk ngai te khin a ummi cu si ve. Mah le mah hlen timi hi biafak ngai a si le thil ṭhalo pi va ruah a chiakha pi va ruahnak khin van chuak selaw cucu a sining deuh ah khin kan hei ruah ning si cu mu. Satan hna khi van i tel selaw khan mah le mah i hlennak khi van chuak selaw ti kha kan van ruah ning khi a si ngai tawn cu. Le mirang holh cun self betrayal an ti. Mah le mah i hlen. I mah le mah i hlen timi hi i hruainak ah hin biapi ngaingai in an ruahmi le an ceih lengmangmi a si. I Mirang holh van hlan rin ning law leadership psychology ah minung lungthin ruahnak van tuaktan ning kan i hruainak ah zei bantuk lungthin ruahnak thla kan neih la ti van tuaktan ning ah hin kha mah le mah i hlennak nih zeitindah thil a hon sersiam tawn ti kha biapi ngaingai in ruah a herh le tuaktan a herh timi kha chim lengmangmi a si. I kan van chim cang bantuk khan mah le mah i hlen timi le self betrayal timi cu ruahnak chia kha ngai chung khan thil ṭhalo ngai chung khin hei chuak selaw ti khi kan van ruah colhmi a si ko nain mah le mah i hlennak hi thil ṭha kan van ruahnak ngai hna bantuk khin a hong chuak tawnmi a si ve lengmang. I khakha van van hrilhfiahnak ding caah khin tahchunhnak bantukin van chim kan i tim lai. Nu le va an um i tahchunhnak ah an fate kha zanṭim ah a ṭap ai. Kha tikah an pa nih khan a van ai van thawh i e kan nu hi caan sau deuh seh a ihmu cim deuh seh ti van ruahnak khan fa an fate a ṭapmi kha van tuaktan ding kha aa van timhmi a van ruahmi cu a si. Cu ruahnak cu a ṭha bakmi a si. A nupi zong a zawn a ruah ti kha a fiannak a si. Sihmanhsehlaw hiti nu le va kong van chim tikah hin kei cu pa ka si caah khan pa lei khan ka van chim cu mu. Nu zong nih khan nu lei khan van i ruah ve u law. An pa nih khan cuti ruahnak ṭha ngai a von nei ko nain nau a ṭapmi te kha a von tuaktan ti lo. I khan i khan a von chimmi cu zei thil si tiah cun ruahnak ṭha ngai a neih ko i a von tuaktan ti lo tikah ruahnak ṭha ngai a neihmi kha amah lila nih a thlen tinak si. I mah khakha mah le mah i hlen timi cu a si an ti. Mah khakha self betrayal timi cu a si an ti. I mah le mah kan hon i hlen tikah an ti. Kanmah lei ṭhatnak kha tampi duhsah te khan kan hon ruah chin lengmang an ti. Cun a khattelei kam ṭhatlonak kha tam deuh khin kan hon ruah chin lengmang an ti. I cucaah cun amah le amah ai hlen thok khan an pa nih khan zeidah a hon ruah chin lengmang mi a si tiah cun ee chun i tlak rian ka ṭuan teh hi amah nih hin a tuah awk si kha bantuk nau ṭap te hna cu hei ti bantuk kha hi tluk i rian ka ṭuan i ka zohkhenh hna mah le mah von i ṭhatnak von i thangṭhatnak kha khakha tam deuh in von ruah a si le cu bantuk ṭhiamṭhiam in a khattelei kam santlaih lonak kha tam deuh khan von ruah chih a si fawn an ti. Eh, ya chun nitlak inn ah hei um ko cu. Zei hi tuah lo teh. Hei ti bantuk. Hi bantuk zan hna i zan ṭim hna nau ṭatmi cu amah nih tuah bak awk si. Hi hna tuah lo ahcun santlaih ṭung la lo ti bantuk. Khattelei kam kong kha a chiatnak lei deuh khan tam deuh kha hon ruah a si ve fawn hoi an ti. I a biapi ngai. ngaingaimi cu zeidah a si tiah cun mah le mah kan hon i hlen tikah an ti. A si tak si taktak ding he khan ai hlatnak hmun ah khin duhsah te khin mah le mah i hlennak nih khan a kan hruai an ti. Mirang holh cun reality sining taktak he khan ai hlat deuh chin lengmang ah khan mah le mah i hlennak nih cun a kan hruai teng a kan hruai lengmang ning a si an ti. I cucaah cun nau a ṭapmi kha a si sining taktak a si. Sinain amah le amah ai hlen hnu ahcun nau a ṭapmi von tuaktan i von zohkhenh ding timi sining taktak he khan ai hlat chin lengmang ah khan a von hruai ning cu a si an ti. I khakha i hruainak ah hin thil biapi ngaingai hin kan nunnak lamthluan ah hin rian a ṭuan lengmang mi a si ti khi an chim an chimmi cu a si. Laica hi zeitluk in dek nan rak cawn bal cio? Kannih chan lio ah khan Laica hi tang hnih tiang lawng a hlan ahcun tang li tiang rak cawn khawh si le kannih chan thok hrawng khan tang hnih tiang lawng nan cawn la ti bak se Kawl cozah nih. Laica kha kan awn lo zongah a poi lo. Khan catang khan kan kaiter ko. Le kan sining ka hei tuak tawn tikah khin ca tang hnih tiang lawng cawn khawhnak an kan pek ningin Bible ca te hna kan hei rel i tuchun bantuk hna zong ah hin kha holh khan thawngṭha bia hna kha kan van i ruah i zeitin thla kan sining hi a si taktak hnga ti hmanh khi a ruah awk har ngaimi a si. Laimi hi kan rak men ve lo tinak si. I cucaah cun kan u le deuh a simi tu ah u awi te hna bantuk pawl nih hin kan pa le te hna zong nih khan Laica cawnnak a um ṭung lo i kan Laica zong a lo la lo maw? Kan holh zong a lo la lo maw? Kan sining zong a tlau lai lo maw tiah an rak phang ve i thinphan ngai bu in zei khi dek tuah an rak i tim ve taktak. Cu lamthluanpi ahcun CCLS tiah hlan ahcun rak ti si le Chin Christian Literature Society tiah an rak ti. Lai ca cawnnak ding ah zeitindah kan tuah lai tiah khuakhannak ding khan rak tuaktan nak bu khan rak ser. I kha khan duhsah te khan a hon sersiam i tuchun ni ahcun CACC ti hna kha a hong chuak. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in CACC in CCU ti hna kha a hong chuak ve. A kan liamtak ciami Reverend Dr. Hei Vung hi CCU ah an rak dirhka hrawng caan zeimawzat hnu ah khan caan saupi Baibal sianginn ah ca zong a rak chimmi a si. Cuticun Lai dictionary hna zong an hon tuah. Lai Baibal ca hna zong kha a phunphun deuh khan hon chuah a si. Ca tang hnih tiang lawng nan cawn khawh timi chungin a hong chuak khomi von zoh tikah hin Laimi hi a sawsawh cu kan rak si ve lo. Kan holh, kan holh thlau kan rak duh lonak hna hi Pathian thluachuah ngai a rak si ve. Kan miphun lo tlau hlah seh ti kan rak i zuamnak hna hi Pathian thluachuah ngaingai a rak si ve ti kha a fiang ngaingai mi a si. Kan neihmi nihchun tein ṭha ngai in khua rak tuaktannak le rak khan khawhnak rian rak ṭuannak zong kha a rak tuaktan khomi miphun kan rak si ve taktak ko. Tahchunhnak bantukin van chim hmanh usih law CCU in a chuakmi siangngakchia khi America ah tuchun ah hin PhD a tuah liomi paruk an um. America sianginn ah mu. CCU Hakha i rak dirhmi sianginn khin. Ka hei chim duhmi cu kan neihchunmi te CCU kha santlai lo te bantuk a lo ko nain kan rak i sersiamnak ah khan kan neihchun te khan fak pin kan rak tuaktan khawh taktak hi. America i siangkainak ah PhD tiang a kai i a dihmi hna um khawh tiang khan Laimi nih hin tuaktannak kha kan rak nei kho ve taktak ko. PhD te hna an kai hnu ahcun vawlei cungah hin a thiam bik pawl an si ve ko. I khakha Laimi kan si khawh ning a si ve. Zeihmanh nan si lo si hna hlah seh tiah an kan duh ve ko zongah kan si khawh ning a um dawkaw ti a chim khotu kha Laimi kan rak sining a rak si ve ko. I cu zawn zongah cun von chim von langhter ka duhmi cu Laiholh hi a tlau sual lai ti kha ruahnak ṭha si. Kan miphun nih an kan hloh sual lai, zeitindah kan sersiam lai ti kha ruahnak ṭha si. I cucaah cun CCLS an rak tuah hna kha thil ṭha a si. Tahchunhnak ah, ah Laiholh a tlau sual lai zeitindah kan tuaktan ah ṭha lai tiah rak ruat in zeihmanh tuah loin CCLS hna zong ka rak tuah lo CCU zong CACC zong kha rak tuah lo in um hna sehlaw a ṭha timi ruahnak lawng khan kan donghnak a si si ahcun khakha kanmah le kanmah kan i hlennak a fiannak hmun cu a si ve. Hi Laitlang thil umtuning kong hi tawi nawn tein van ruah ta ṭhan hna ka van duh ning ka van duhmi cu Kawl cozah nih hin Laitlang ah hin zeitik hmanh ah ṭhangcho ve hna seh ti hi an kan tuahpiakmi hi a um lo van ti ahcun lihchim hna a lo lai nain kan von chim khawh ning ahcun a um lo tiah von ti u silaw kan palh lem lai lo ti a si ve ko lai. Ka hawipa, kan hawipa pakhat American University zongah adjunct professor a ṭuanmi pa nih bia kan hei ruahnak ah khin anih hi economy ah khin PhD zong a hmumi si ve le Laitlang kong Chin State timi vawleicung nih Kawlram nih hmuh ning ah the poorest state tiah timi a si tikah zeicahdah a si hnga ti khi amah hei hmuh khawh ning le a tuaktan khawh ning khin hei kan ruah tawn i a chimmi cu zeidah a si tiah cun miphun le ram sersiamnak ding ah hin chawleh chawhrawlnak ding van tuaktannak sipuayi van tuaktannak ding ah hin thil phun hnih a um lengmang a ti. Pakhat cu project based economy a si ti. Pakhat cu market based economy a si ti. Project based economy cu zei bantuk khi dah a si tiah cun project kha an hei tuah ko. Kha an tuah tikah khan zei bantuk theng khi dah hmailei ah mipi an i sersiamnak ding caah heh tiah an sipuai hna a ṭhatternak ding a si hnga ti khi hei ruah chihmi a um lem lo a ti. Hihi va si sehlaw ṭhathnem hna seh ti tiang hrawng khi a si tawn a ti. Cucu tahchunhnak ah von lak khawh dingmi cu zeidah a si ti ahcun Hakha ah khin Timit tiva ah khin dam an sak. Kha dam an sakmi kha a ṭha lo ngai ko nain project a si tikah a dih cang an ti le phaisa an hman ding a dih cang ti khan a va dih ko. Tuchun ni tiang zong khin a zei setsai pi khi hman awk zong ṭha khi a si lo. Mipi zong nih kha dam an sak ruangah khan zeiti khin dah an sipuai ṭhatnak ding ah an i sersiam ning a si lai ti zong khi a va um lem lo. Cu dam an saknak hmanh cu Germany ram nih Chin State kha the poorest country, the poorest state a si tikah zeiti maw khin an i ṭhanchopi ve hnga maw ti i Kawlram kha grant hei pekmi khi si ko rua tangka phaisa in. Khakha Kawl ralkap cozah nih an hei hman le an hei hmannak zong ah cun kannih Laimi rianṭuan khotu zong kha zeimaw zat kha tlawm tete cu an hei pek hna nain tamcem phaisa an pekmi hna cu Kawl contractor pawl kha an si ko. I hei chim duhnak cu project based economy ah kha miphun hna mipi hna an ṭhanchonak ding le an sipuai zong ṭha ve seh hi nih hin von sersiam hna seh ti kha fak tuk i von ruah chihmi kha a si lo. I Laimi Laitlang tuanbia kan theih tawk tiang von zoh tikah a sipuai i an kan tuahpiak ding le an kan ruahpiak ning ah kha project based economy lawnglawng kha si. I a dang pakhat a ummi cu market based economy ti a si. Market based economy timi cu zeitindah mipi miphun hna nih an i ṭhanchopi lai i sersiamnak ah an i hman ve lai i cuticun a miphun ning zong in an sipuai ṭhatnak ding le a community ning zong in an sipuai ṭhatnak ding caah hi nih hin zeitindah a sersiam hna lai ti kha investment phaisa tampi dih in kha sersiamnak kha an tuaktan ning kha market based economy ti a si. Market cu nan hei theih ko i thil zuarnak ti si mu. I kha khan tahchunhnak pakhat von chimmi cu zeidah a si tiah cun India ram ah khin state pakhat ah company pahnih nih cu state ah cun cu khua ah cun phanat tuahnak hi um sehlaw zuar awk a ṭha hnga maw a miak hnga maw ti kha an tuak ti si. Company pakhat nih minung pakhat kha a hei thlah, a dang company pakhat nih khan a hei thlah ve. I an va kal i an hmuhmi cu ai khatmi bak si. Zeidah si tiah cun kha khuami hna tampi an zapi ngawt khan ahohmanh nih phanat an i danh lo an ti. Khakha an hmuh tikah an kir veve. An company i an chim veve mi cu an hmuhmi ai khat ko nain ai dangmi an chim. Zeidah an chim tiah cun pakhat nih ah ahohmanh nih phanat an i danh lo le phanat sehyung va tuah kha kan sung la san a tlai lai lo a ti ti si. Pakhat nih khan a chim ve mi cu zeidah si tiah cun ahohmanh nih phanat an i danh lo le sehzung kan tuah i ṭha tein phanat kan tuah cun tampi kan zuar lai i an i danh lai i anmah zong an i miak lai kanmah zong kan i miak lai sipuai ṭha lai tiah a ti ve hoi ti si. Khakha ruahning cu market based economy ahcun chim duhmi cu a si. Thil tuah tikah mipi nih i ṭhatpi hna seh, i sersiamnak ah an sipuai ah ṭha ve seh timi bantuk von ruahnak ah khan a phunphun kha kha phanat sernak he aa pehtlai lo deuhmi zong kha von tuah i kha tuahnak lila nih khan a phunphun khan sersiam ding kha market based economy timi a muisam a cuantertu cu a si. Thlantlang kan kal lio ah Timit hlei khi an rak tuah. Thlantlang le Hakha karlak i Timit hlei khi pe zakhat hrawng te a si. Johnson fapa Richard Johnson he khan kan kal i anih kha ralkap ah reng sangpi a ṭuanmi si i construction hi ti bantuk engineering te hna kha geologist a si caah khan tampi a rak tuahmi a si tikah Thlantlang kan kal ah khan Sagaing hlei kha an rak ser cuahmah lio a si ve. A hnu kum thum hrawng hnu ah kan kal ṭhan i Thlantlang hlei cu an rak dih kho rih lo. Thlan ah Timit hlei cu an rak dih kho rih lo. Hakha le Thlantlang kalnak Timit hlei te khi mu. Sinain Sagaing hlei cu a ṭhat khawh ning hi million tam taktak in an ser i mak ko. Hi Hakha i kan theih deuhmi hna uknak lei rian a ṭuanmi pawl kha zia cu Timit hlei te hmanh hi ṭha tein aa ser khawh lo tiah kan hei hal tik hna ah an chimmi cu Kawl ralkap cozah nih cun sernak ding i heh tiah ser ding a si lo maw tiah kan van ti tik hna ah sipuai mashibu le an kan ti an ti. Sipuai mashibu le an kan ti i zeihmanh ah an rel lo an ti. I kha khan ka van chim duhmi cu Hakha le Thlantlang minung hna kha an i pehtlaihnak ah hlei hna kha ṭha sehlaw rianrang tein i pehtlai kho hna sehlaw thil an zuarnak zongah an tuaktannak zongah phaisa zong kha heh tiah rianrang tein van chawvahter kho hna sehlaw an i pehtlaihnak a ṭhatnak bantuk zong kha von siar von sersiam sehlaw an sipuai hna kha ṭha ve seh timi ruahnak kha an kan ruahpiakmi si lo. I khakha zeitik hmanh ah kan pa le upa deuh nih cun nanmah nih nan tonmi nan theih chinchin lai. Kanmah chan tiangah Laitlang Chin State ah kha bantuk ruahnak kha Kawl ralkap cozah nih an kan ruahpiak balmi a si lo. Tahchunhnak pakhat bantuk in von chim ṭhan ding law kan unu hi saram zuatnak lei ah hin pine zung an timi ah khin phaisa tlaitu cazin tlaitu ah a sang bik dirhmun ah a phan ve. Tu cu CDM a tuahnak ah khan an buai tuk le khuazei um zong kan thei sai lo. I cu nu cu ka hal i kha Chin State dihlak ca hin zeitluk hrawng dah Kawl ralkap cozah Kawl cozah nih an in pek hna tiah ka hal i a ka chimhmi cu a tam ngai dah kaw ka ti. A tam ngaimi cu van chim tuah ka ti. Amah nih khan pine Chin State ca dihlak i phaisa kha zeizat a si ti kha a tlaih bakmi si cu mu. Ting thong thum hrawng a phan deng a ka ti cu. Kawlram tangka ting thong thum hrawng a phan deng cu a ka ti. Tam ngai a khan a ruah cu mu. Ting thong thum hi zat si la tian nan ruah. Dollar in. Dollar in ting thum lawng si cu ting thum man tling lo cu. Nan Khrihfabu nih na tuan phaisa si thlan nan neih. Nan ngeihmi tampi a si ti kha fiang tuk ka theihmi si keimah nih. Kei chim duhnak cu Laitlang Chin State ca dihlak ah khan dakaw saram zuatnak saram zuatnak in i ṭhanchopi ve hna seh i sersiam ve hna seh tiah an hei kan tuaktan piak ning ah dollar tim ting thum budget an kan pek si. Khakha ṭhanchonak ah zeitin thla khan hei sersiamnak si hnga? Mah he vun tahchunh ding ah mu Mungyua le Mandalay karlak ah khin Pia Muai Miu Yi bees plantation ti an tuah i Kawl cozah nih. Cu khuai zuatnak ding caah cun budget an suaimi hi ting tatawng nga ṭhawng si. Khuai zuatnak bak lawng mu. Laitlang vialte saram zohkhenhnak zuatnak ding caah ting thong thum a tling deuh lo. Mungyua pawng hrawng i khuai zuatnak ding caah tatawng nga ṭhawng si cu. Ka hei chim duhmi cu tahchunhnak ah kan mitthlam ah vun cuan khawhnak ding ah vun langhter ka duhmi a si. Laitlang ah zeitik hmanh ah tuchun ni tiang market based economy kha an tuah bal lo. Market based economy nih cun investment heh ti phaisa vun hmannak le ṭhanchonak caah a sersiamnak ding kha tuak chihmi a si. Atu i kan umtuning cu ahopaoh nih kan vun theihmi a si. February nikhat thonghnih le kum 20 le kum khat hnu in ralkap nih aanan vun ting ciammam i military coup in vun tuah ciammam i a phunphun in Laitlang kha an kan tuk an kan den an kan thah ko. Laitlang ralkap nih tukdennak thahnak ding an tuaktan ning hi vawleicung pumpi hmanh nih an khuaruahhar cu. Zei ruangah dah hi tluk lawmmam hin Kawl ralkap nih hin Laitlang tukdennak hi an tuaktan hnga ti hi an khuaruahhar ngai cu. Luaikaw hrawng i a ummi ralkap thong nga hrawng hmanh khi dawkaw lak i Laitlang tukdennak ah kahnak ding caah khan an rak tuaktan ning a si cu. A thli thup in rak ruahmi kha a theimi an tampi cu mu. Kalaymyo lei in Simha, Sibbiuha pahnih in a ngan taktak in Laitlang kha tuk an rak timh i Kalaymyo lei in a rak kaimi, Kankaw lei in a rak kaimi ti khan um ding khan an rak tuah ning a si. Kawlram tuanbia ah hin hi Laitlang tuk ding an i timh ning bantuk khin a lianngan in khuazei Kawlram khuazei ka hmanh ah an tuah bal lo an ti. Kachin zong an tuah bal lo, Karen zong an tuah bal lo an ti. I cu an tuahnak a min cu an bunh i Anortha Sisinyi an ti. Anortha cu nan theih ko i Kawl siangpahrang si. Kawl Bama timi nih an ruah i an zumh i an tuanbia zong an a kan chimh tiah an ruahmi cu Anortha cu Kawlram a dirhtu a sersiamtu a si. Buddhist biaknak kha a dirkamhtu a si, a karhtertu a si ti kha an theih zungzalmi a si. An i nunpimi zong a si fawn. Laitlang an kan tuk, an kan thah, an kan dohnak kha min thengmang an bunhnak a sullam hi zeidah si hnga ti hi ruah lo awk ṭha lo. An kan tuk, an kan den ning, an kan thah ning tuak tikah Laimi hi Kawl ralkap sal i an can duh lo a si si ahcun thi dih ko hna seh, lo dih ko hna seh ti kha an ruah ning a si ti khi von pehtonh in chim khawhmi a si. Cucu Thlantlang an hon khangh i an hon duah i Thlantlang mi vialte tlik dihnak hmanthlak von zoh tikah khin a fiang ngaingaimi a si. Thlantlang an khangh khi an zeihmanh poi lo. Thlantlang an duah khi an zeihmanh poi lo. Thlantlang mi har le fe bakin Reverend Biak Kam bantuk te hna a zaw i zonh chom in a tli dingmi an thli kan lek kha an zeihmanh poi lo. A donghnak tiang van chim ahcun Thlantlang minung an thi dih kha an zeihmanh poi lo. Khati van chim tikah pulpit cung hna in kha bantuk biahrang hrang hna kha chim awk a ṭha hnga maw ti van ruah ding khin a um tawn lengmang tak cu. Sihmanhsehlaw sining chim kha a biapi ngaimi a si. Kan sining hi hi dawkaw a si hi ti chim kha a biapi ngai. David siangpahrang nih khan ai thawh i tuchun ah hin na lu kan tan lai i van i a zuangmi hna langtak hi ka pek hna lai a ti. Cucu Baibal ca chungah ai ṭial bakmi si ko. Zei ruangah khatluk biafak kha hman, khatluk biachia kha hman ti ahcun a miphun le a ram hloh dih, thah dih timhnak zawn ah miphun le ram kilvennak ding caah cun Pathian nih a lungthin chungah bia a ruahmi a chim vemi a si. Hi hei chim duhnak cu Thlantlang an tuahto ning le hmundang kadan zongah ṭal hrawng khuate fa tete zongah an duah dih. Chuncung te hna, ramthlo te hna kan biakinn zongah an lut le a phunphun an ek an ek Bible ca hla cauk vialte an duh pon an tuah dih an hrawh dih. An theih lo ruangah an tuah sualmi si lo. A nawr a ṭha sisi ruangah an tuahmi si. Kan i fian awk ngai zong a herh vemi cu kan miphun hi ziah hlo dih an kan timh ko ṭung. Kan miphun hi kan miphun ningpin sal ah hei tuah an kan timh ko hi ti hi kan i fian ngai kha a herh vemi a si tiah ka ruah. I cucaah cun pumpak in kai fiang bak ko tiah ka ruahmi cu hi Kawl ralkap Lai miphun hrawh dih a kan timmi thah dih khangh dih a kan timmi doh hi a ṭha ti hi ka ruah bak. Zeitin dek nan ruah cio? A ṭha lo tiah nan ruah hnga thei hlah. Doh hi a ṭha. Lai miphun hrawh dih a kan timmi, thah dih a kan timmi, khangh dih a kan timmi doh hi a ṭha ti kha Laimi kan i kilven, kan i humhak a ṭha ti kha ka ruah bakmi a si. Kha a ṭha timi ruahnak sawsawh in ka dongh ve sual a si si ahcun keimah le keimah ai hlengmi ka si ve lai. Pastor ka dirhmun in zeidah ka tuah khawh hnga ti zong kha ka ruah bak a hau. I cucaah cun CDF Supporting Committee ti van tuah in keimah hna chairman an van ka thim i kan van vahnak kaskip zongah chim ding zongah a herh ko tiah ka ruahmi cu keimah ka thawhmi zat zong kha si. A ṭha tiah ka ruah ve caah ka thawh ve, ka tuah ve. Reverend Ngun Awi nih thong ah ka thawh lai ti keimah nak a lahkhah tam deuh le si. Kei zong nih thong thum ka thawh lai ka ti ve ko. Nan pastor zong nih a thawh ve ko lai. A dang zong zong nih nan van thawhmi kha tor la chiang tu hin tor la chiang kai ken le i tlik pi ning law zeitin dek na nei ka ruang ha. Tu thong sawm nga hrawng cu hi kai nih cheu nih thong hra nan ti thong 20 nan ti thong thum nan ti. Cu bantuk kan miphun hlo a kan timmi kan doh ve kha a ṭha ti kha Pathian nih kan lungthin kan ruahnak chungah David bantukin a kan chimh ve mi a si ko lai tiah ka ruah ko. Khakha keimah ka zumh ning a si. Zeitindah nan i zumh ve ning a si cu ka thei lo. Sihmanhsehlaw a ṭha timi lawngin ka dongh a si si ahcun keimah le keimah kai hlen a si. Mah le mah i hlen in vancung khua kai khawh a si lo ti hi Bawi Jesuh nih a cawnpiak lengmang mi hna a si. Vancung khua kai kai tim bak ve cu. Sinain keimah le keimah kaa hlennak in vancung khua kai khawh a si lo ti kha Bawi Jesuh Khrih nih Luka thawngṭha bia chungah khin dal hranak caang 25 in caang 27 karlak ah khin Samaria miṭha pa kong khan Fiang tein a chimmi si cu. Samaria miṭha pa timi cu ho paoh nih kan theih dihmi si le a Bible ca zong kan van rel ti lai lo i a tlangpi sawh khan kan van chim lai i kan van pehtonh thiam ko lai tiah ka ruah. Pakhat pa kha khual a tlawnnak ah lampi ah damiah nih an fir le an tuk an velh le lam kam ah thi deng in an chiah. Thi deng. Kha tuanbia Bawi Jesuh Khrih nih a von chimnak ai thawknak cu cawnpiaktu pa nih khan zungzal nunnak hi zeitindah ka hmuh lai tiah Bawi Jesuh kha a halnak in Bawi Jesuh he bia an i ruahnak in Bawi Jesuh Khrih nih Samaria miṭha pa kong kha a tuanbia kha a thawkmi a si. I cu a thi deng an chiahmi pa cu tlangbawi pakhat kha a hong le a von hmuh ti. A hei ngiat le a kal a hrial diam ti. Levi mi pa kha a hong ve i a hei a dir i a hei zoh i a hei ngiat le a hrial le kal diam ve ti. Hi khak ah khan a fiang ngaimi cu tlangbawi le Levi mi pa kha mihrut an si lo cu. Zeidah a ṭha ti an theih ko. Kha thideng i an vuakmi pa kha von bawmh ve i von conghramh ding kha a ṭha tiah an theih ko. Cucaah cun dawk an hei zoh cu. Cucaah cun dawkaw an hei bih cu. Sinain an hrial a ti tikah anmah le anmah an i thleng tinak a si. A ṭha tiah an theihmi kha an tuah khawh lo tikah, an tuah duh lo tikah a ṭha an timi kha an thlen hlei ah anmah le anmah an thleng tinak a si. Cucu zungzal nunnak caah khan Bawi Jesuh Khrih nih tuanbia a chimmi hna si i a hun fianter ning cu mah le mah i hlen khan vancung khua kai khawh si lo, zungzal nunnak hmuh khawh si lo tinak khi vun pehtonh khin chim khawh ding in a vun chimmi hna cu si. Hika zawn te ah hin khuaruahhar ngai simi cu Bawi Jesuh Khrih nih Samaria miṭha pa hi Samaria miṭha pa ti lo kanmah lawng nih kan ti cu. Samaria pa hi Bawi Jesuh nih miṭha a tinak um lo hika zawn ah hin. Sihmanhsehlaw zeitindah Bawi Jesuh Khrih nih Samaria pa kha a von ti tiah cun Samaria pa kha a hong ve ti. Ei kha tikah Samaria pa nih a hei hmuh tikah a zaang a fak ngaingai a ti. Zeitindah Bawi Jesuh Khrih nih a zaang a fah le fah lo kha a lungthin chung cu a hei hmuh khawh. Khakha a von hrilhfiahnak ah zeitindah a von hrilhfiah ti ahcun a zaang a fak ngaingai i cucaah cun a hei fuh i chiti a hei thuh i a hma a men piak i a la cungah khan a chuan i ti bantuk kha tuanbia cu nan van theih ko i a tuahmi kha a vun chim dih hna. Kha khan a si khomi cu zeidah a si tiah cun a zaang a fahnak khan a dong donghter khawh kha a si ve. A zaang a fak ngaingai ti khan dongh khawh a si. A zaang a fak ngaingai tiin a dongh a si ahcun zaangfahnak kan timi zong hi mah le mah i hlennak a chimtu a si kho ve. Khakha Bawi Jesuh Khrih nih fianter a duhmi cu a si. I cucaah cun Samaria miṭha pa kong von chimnak ah Bawi Jesuh Khrih nih a von nolhmi zeidah a si tiah cun kha kha hna lakah khan aho kha dah ka inn innpa cu a si kun ti kha Bawi Jesuh Khrih nih cawnpiaktu pa kha a halmi a si. I cawnpiaktu pa kha ai fiang ve cu. I cu cun cawnpiaktu pa nih a ti ve mi cu eh a zaang a fakmi kha te mi zaangfahnak a neimi kha te a si ko a vun ti. Khaka zawn ah khan Bawi Jesuh Khrih nih a a si tak a ti khawh bak. Sinain khaka zawn ah khan zaangfahnak ti a fiannak ding kha a um lo a si siah cun zaangfahnak kha mah le mah i hlennak a si ti kha cawnpiaktu pa kha Bawi Jesuh Khrih nih a hei chimh chih duhmi a si. I cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih zeitindah a von ti tiah cun a si ahcun amah bantuk khan zaangfahnak va nei ve ti lo. A si ahcun a tuah bantuk khan va kal law va tuah ve ti. Tuahnak um loin zaangfahnak sullam fiang kho lo cu. Tuahnak um loin dawtnak a fiang kho lo cu. I cucaah cun Pathian cu dawtnak kan timi zong hi kan nunnak ah ai hrilhfiah ning a um lo ahcun kan chim zong ah hin mah le mah kan i hleng kho. Mah le mah i hlennak a si ve kho. Theologian pakhat Harvey Cox an timi pa nih hin Pathian dawtnak kong a chimmi ahcun zeitindah a ti tiah cun Pathian cu dawtnak a si i dawtnak cu tuah lonak tuahnak loin a fian khawh ning a um lo a ti. Dawtnak kan timi zong hi ṭha ngai cu. Sinain kan tuahmi a um ve lo ahcun kha dawtnak kan timi kha nal sawh hna si ko. Kanmah le kan i hlen kanmah le kanmah kan i hlennak hna si men ko. Le cucaah cun CBC USA zong nih hin ah hi dothlennak a umtuning hi kan miphun le kan ram vialte hloh hloh thah dih an kan timh. Hika zawn ah zeitindah kan tuah ve lai ti kha ruah lo awk a ṭha lomi a si cang. Cucaah cun kan hnulei November thla ni lin ninga karlak ah khan thong hnih le kum 20 le kum khat ah emergency Dallas ah khan BD meeting kha tuah i CDF Supporting Committee hna hi tuah sersiam a si. Kan tuah a hau. Kan doh a herh a ṭha kan ti si si ahcun kan tuah ve ṭung lo a si si ahcun kanmah le kanmah kan i hlennak sawsawh men a si. A ṭha kan ti ṭung i zeihmanh tuahnak um lo ahcun a ṭhami a sullam a fian khawh ning a um lomi a si. Cucaah cun Khrihfabu i hruainak zongah hin a ṭhami tam tuk a chimmi cu ṭih an nung tuk cu. Tampi an chim le kan tuah khawh ṭung lo tikah a ṭha tiah kan ruah ṭung le kan tuah khawh fawn lo tikah i phurutnak viar khin um. Kan hawipa pakhat nih amah zong cu pastor si ve i an Khrihfabu ah ka hei len hna ah khan capo bantuk a ka timi cu vei aw khikhi ai toidor ngang le ṭihnung ngang cu ti. Toidornak timi te hna hi a sullam kan fianter ning a um lo ahcun ṭih a nung bakmi si. Mi i bawhnak hna lo cu. I Khrihfabu i hruainak zong ah khan khakha biapi bak. Nan Khrihfabu nan hruainak zong ah khakha biapi ko. Thil ṭha tampi chim i tuah lo a si si ahcun khaka zawn ah khan kanmah le kanmah kan i hleng i kha kanmah le kanmah kan i hlen tikah a sining taktak he zawn khan ai hlat chin lengmang ah a kan hruai. Cu lengah kanmah ṭhatnak tete kha von chim i mi ṭhatlonak tete kha von langhter ngai bantuk khan ai von sersiam. Sihmanhsehlaw a ṭha timi tuah khawhnak ding caah Pathian nih ruahnak lungthin thazaang ngandamnak zong a ka pek ve ko i ka tuah lai ti tuahnak zawn ah cun a ṭha tiah timi nak hmanh khin voi tampi Pathian nih thluachuah a kan pek ning um lengmang. I cucaah cun tutan i CDF Supporting Committee aiawh in hmun tampi khual kan tlawn i kan chim lengmang tikah voi tampi an chimmi cu ziah million 20 in million 30 karlak phaisa kan kawl lai nan timi hi a practical maw an kan ti. Laimi ruahnak ah a practical lomi a lo taktak cu tuah khawh ding a si maw si lo timi ruahnak kha fak piin a chuah khawhnak hmun si taktak cu. Atu nan biakinn le nan center khi Laitlang na um lio ah a si kho lai tiah na ruat maw? Tutan BT meeting kan tuahnak ah Midland ah pakhat pa a kan dong lengmang tu kha khuazei thlan a si tiah ka hal. Kalaymyo Kantaya in a ummi ka si le kei cu Vanzang khuami ka si Kantaya kan pem a ti. Ah nan biakinn hi a ṭha taktak si khuaruahhar in a ṭha ti khi ka hei chim tikah hi hna hi aw ka mang ah ka rak manh bal lo nain ka kut in ka van tongh le a si taktak ko hme hi ka ti. A practical maw practical lo ti cu kan ta i a rak um lio hna cun hi bantuk biakinn hi na sak chungah hin na um te lai Pathian na thangṭhat te lai ti kha a practical lo ngai men lai. A si kho lo chun mang mang meithal hei ti bantuk hna lo men lai. Sihmanhsehlaw Laimi kan sining van zoh tikah Pathian nih zeiti maw na van kan sersiam ve i tuchun ni ah hin CBC ram chung i Khrihfabu dihlak nih kan hmanmi hi million 300 a si. Kha khan an zum maw? Kum khat chungah million 300 ṭha tein tuaktan tikah kan hman. Kan duh a si si ahcun atu Laitlang khi kanmah tein ṭha tein uk khawhnak thazaang kan nei. Kan duh le duh lo lawng si. Uknak ṭha kha kan duh kan ti le atu ah dothlennak ah khan nunnak pek zong in kan i thawh hna. A tuah khomi kan si maw si lo tiah cun kan tuah khawh bak. Kan duh le duh lo lawnglawng si. A ṭha tiah kan ruah i kan tuah ṭung lo si ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si ko lai. Nan Khrihfabu cungah lunglawmhnak tam taktak kan nei. Pumpak zong an si ah, committee aiawh zong an si ah, nan ṭang taktak, nan tuaktan taktak, nan tuah taktak. Pathian nih thluachuah aan pek hrim ko hna lai. Nanmah ca lawng belte ah aan pe hna lai lo. Laimi, Laitlang, Lai miphun kan dihlak caah thluachuah aan pek ko hna lai ti kha a donghnak ah van chim buin kan chim khawhmi cungah Pathian nih a thar in thawngṭha thluachuah rak kan pek piak hram ko seh. Tu cu kan donghnak lei kan hong phan zuam ah tuchun caan a kan hman piaktu nan dihlak cung khan lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ta ka duh. Cun thawngthanh kan van duh ta mi a ra laimi Saturday i pastor te thlacamnak kha zanlei nazi pali ah caan kha kan thok te hna lai timi te kha than an hrelh ca khan ka van chim ta zanlei nazi pali si te lai ti kha van chim ta ka duh. Tuchun i thawng tha kan theihmi a ṭha taktak pumpak kan ca siseh miphun caah kan luatnak kan damnak ding ca Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Atu cu hla nih khan hla van hruai lai i 185 kan sa lai i cawk cu kan cha pastor pa thluachuah peknak khan tu chun kan pumhnak caan kan donghter ko hna lai. Pathian nih zeicah. kan hruai i a kan kilvengtu kan biakmi kan Pathian le tuchun tu ni ah a tlang thiang ah a rak chuak khomi fanu fapa kan dihlak cung le a thawngṭha ai hrawmmi kan dihlak cungah Pa Pathian a dawtnak Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau lamhruai umpinak cu atu le zungzal hmun camcin ko seh. Amen.